past years, while digestive healthy focused on proper nutrition, Helicobacter pylori infection, viral hepatitis, irritable bowel syndrome, inflammatory bowel disease, enteric infections, common GI symptoms, liver cancer, and gut microbes. The World Gastroenterology Organization selected the gut microbiome as the focus of this 2020 World Digestive Healthy campaign. So this year's theme is gut microbiome, a global perspective. And then, what is happening? After a few words on the World Digestive Health Day, I'd like to start my short presentation in very simple way about the gut microbiomes. So, I think all doctors are well known about the gut microbiomes, but in spite of that, before going the deeper or higher academic section, I like to explain the very simple explanation about the gut microbiomes. So in human history, we live with the microbes since our birth. So microbes are they are living inside and then surrounding our body, and then main site of locations are the throat, and then our gut and our skin as well. So in a healthy adult body, there are 10 times more bacteria than the human cells. Humans and the microbiota have a symbiotic and mutualistic relationship, which means that we live together, we work together, and we work for each other, and we benefited of each other, and we are together in a very symbiotic and mutualistic way. So recent years, there are a growing number of research into the field of human microbiota. I think around about 12,400 papers presented within 3 years. So all the investigations were mainly concerned with the relationship of the gut microbiome in the human health. And then recent insights regarding the symbiotic mutualism of the gut microbiome and then human body are become well known after emerging of these research papers. The research are mainly on the in vitro, and then some research are in animal studies. So today, we are focusing the gut microbiome, especially the human gut microbiome. So our gut, starting from the oral cavity down to the rectum, are filled with microbes. So the bacteria, the definition or the simple way of understanding the gut microbiome is about the bacteria that live in our gut. So in our gut, there are many bacteria, but out of them, the large intestine is the main site of bacteria out of gut microbiomes. So in large intestine, the proximal intestine is the main site. And then in proximal intestine, there are the colonic lumen and then colonic epithelium. Between inside the large intestine lumen, there are many colony of the microbes. So between the colony of microbes or microbial community and our colonic epithelium, there is a thick layer of mucus. So that mucus contains, and then there are the IgA, secretory IgA antibodies, as well as a tight junction of the intestinal cells, which are acting as a barrier between the community of microbe and our intestinal wall.
And if you compare this large intestine and small intestine, the mucus layer is very much different, because in small intestine, the mucus layer is very much thick, very much thin if compared to that of large intestine. And so also the micro intensity and diversity is also less if compared to the large intestine. So our gut microbacteria started at birth, and it continues to change in composition throughout our development. So by many factors such as antibiotics, and then nutrition or diet, and then various lifestyles. So after becoming an adult, we have a unique composition and amount of gut microbiome in everybody. If you go to the gut microbiomes, why the gut microbiomes are very much in number in the large intestine. That's why, because of increased substrate availability in the is highest in the proximal colon. So the proximal colon is the main site of many number of colonic or the gut microbiota. So, but same or similar amount are also seen in the other parts, such as the transverse colon as well as the descending colon. So the microbiota colonization or density began increase from the duodenum to the small intestine and later on the large intestine. So also the diversity of the organisms and then the density of the organisms are also changed. That results in the thickness of the mucus layer in the large intestine. The normal gut microbiota, microbiota is mainly dominated or limited to the anaerobic, but there are few some aerobic as well. And then there are more than approximately 1,000 species of bacteria, and then most abundant bacteria belonging to the phyla. But among the 1,000 species of bacteria, we only can identify or can research the only few numbers of bacteria, mainly the firmicutes, contributing about 64 or to 65% of the microbes. And then the Bacteroidetes, that is contributing about 23%, followed by proteobacteria and actinobacteria, etc. So we have to know the function of the gut microbiomes in our body. So that is, in other way, that is a metabolism. So to know the metabolism, we can see this crash because gut metabolism is mainly absorption. But for absorption, the colonic bacteria start to ferment the non-digestible carbohydrates, which are undigested by the small intestine. So those non-digestible carbohydrates are fermented by our friends microbes. So this non-digestible carbohydrates reach to the colon. Our friends bacteria start to ferment, and then there becomes an end product or byproduct, that is a substance called a short-chain fatty acid. Short-chain acids are, for example, butyrates are used as an energy source for the colonic epithelium. About 70% of energy are generated by such short-chain fatty acids such as butyrate. And then, so also the remaining short-chain fatty acids are absorbed into the circulation by near blood vessel.
And then these short chain fatty acids has functions. The number one is they regulate or they increase the adiposity by increasing the lipogenesis. The another is they have many functions on immune system. And another is they also regulate or play as a key role in the colonial health. So after knowing them over metabolism, we have to learn the effect of microbiomes on the structure or morphology of the gut. If you, the effect of the microbiomes on our gut morphology is, number one is increase the mucus secretions so that mucus thickness is increased. And then number two is they decrease the cell, the colonic cell or intestinal cell permeability. And then number three is the deepening of the crypts. And number four is the increased vascular flow. And then the last is the tissue repair process renewal, particularly the villi. So by doing these morphological changes, they construct a very important intestinal integrity of our human body. And so also they have many functions on the immune system. In immune system, they influence the maturation and development of the lymph node or lymphoid tissues. Lymphoid tissues such as Peyer's patches in the mucosa, and so also the lymph nodes. And then they also increase the secretory IgA in the intestinal mucosal lumen. And then finally, the research found that they also regulate the effect of T cells in the lamina propria. So this is a summarized diagram showing the effects or gut microbiome actions on the in our body. And then moreover, the immune system, there are many research now realize that our gut microbiomes has some action on the nervous system as well. They reduce the synaptic conduction, and then they have some role in the anxiety and the pain perception as well. So but these are at the level, animal research level. And so also the bone homeostasis by regulating the bone density and by increasing the reabsorption of calcium from our gut. So I think this is a basic and very simplest pathophysiology, metabolism, morphology changes of the effect of the gut microbiome on in our body. I think our eminent three speakers are going to continue their representative topics. And think we have three speakers. No need to introduce to our colleague doubters. The first speaker will be Professor Tanda A, who is going to tell about the dysbiosis management. So may I call Dr. Dotana A to present her topic on dysbiosis and its management. Dr. Dotana A, please. Hello, Mingla Bashin. Hello, Sunday. Ma, yeah, busy today schedule or Samuel tomorrow. Zoom webinar talk. Leona Tombi to Alon Jesu Temare. The Wall Digestive Disease Day. The thing are lebe microbiome necessary at Jamlu. Maru tomorrow, my daughter Nancy and Roma tomorrow. The microbiome Jamu or organized Lupioma. The top in the Pure kind Simchipare. Ekuna Ma daughter Nancy have a microbiome Jamu. They say Pia Babi. The health human the healthy person in Mabono, microbiome blue shiny as well, Japan. Yin so are kuna purely built up you are my
what is microbiome? Microbiomes are any organism which is microscopic in size solution. Microbiome microbiomes are not only bacteria but also viruses, fungus, now parasites, protozoa, microorganism, microorganism, microbiome. Only the bacteria where research virus, fungus, through tomorrow. The head to doma microorganisms, microbiome, human body is composed of microbiomes, the more than 90% the microbiome in a the GI tract, particularly in the small bowel, microbiota, the healthy microbiome or healthy person in my solution. Microbiome, through the intestinal lumen solution, mucus barrier and mucus thickness to low infection now through antimicrobial sickness down bacteria or infection against low 9 through metabolites, particularly the short chain fatty acid butyrate to propionate to carry solution immune defense now through metabolism body metabolism through the glycogen like peptide the energy intake blood glucose level maintain the endotoxemia now what to put the enterocyte to the tight junction the tight junction microbiome function imbalance solution this is imbalance me around the dysbiosis important. Dysbiosis, it's defined as imbalance in the gut microbial community that is associated with disease. Imbalance in immune system infection healthy imbalance with our solution or disease imbalance with this new solution microbiota community bacteria virus fungus community diversity new bounds of solution healthy today any community lost a community tema the zone to bacteria virus imbalance sign functioning see the resolution level dysbiosis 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 genetic to food to drugs external insult microbiota community pathogenic bacteria antimicrobial the activity tight junction pathogenic inflammation mucosa inflammation inflammation metabolism short chain fatty acid immune defense energy intake metabolic endotoxemia in addition to that through the metabolism inflammation entry nervous system sensory neurons very sensitive through brain brain efferent pathway and gut motility affection other organ system the disease disease metabolic disorders now the central nervous system disorder gut disorder dysbiosis the dysbiosis will just say that solution genetics genetic microbiome imbalance the lack of exercise the lifestyle now environment environment healthy environment
air pollution issue la water pollution issue la di lo ha myo re environment ga ma kaung lo shin le be di microbiota ma imbalance ဖြစ်တယ်အဲ့ဖြစ် to the antibiotics ပေါ့ငငယ်လေးတဲ့ antibiotics တွေသုံးလာတယ်ဆိုလို့ရှင်လေခုန healthy microbiota community ကပျက်စီးနေတယ်နောက်စားတဲ့စားတောက်တွေကဘယ်လိုရှိနေသလဲပေါ့နော်အဲ့ဒီအခြေအနေအားလုံးက these factors influence the imbalance or dysbiosis ကိုဖြစ်စေတော့ number 1ကျွန်တော်တို့ပြောမယ် environment ပေါ့ခုနအမတော်တန်းဆွေရှင်းပြပြီးပါပြီအဲ့တော့မွေးရပါမွေးတဲ့ဟိုဒီမိခင်ရဲ့ uterine life ထဲမှာရှိတော့ဒီလူတွေကသူတို့စီမှာဒီ microbiome တွေကနည်းငယ်ပဲရှိတယ်အဲ့ဒါတပြေးနဲ့မွေးလိုက်တဲ့အခါကျလို့ရှိရင်မွေးတဲ့ဒီ environment ကဘယ်လောက်ထိကွာခြားလဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီ normal vaginal delivery လားဒါမှမဟုတ် cesarean section နဲ့တွားတာလားပေါ့နော်အဲ့ဒီပုံမှာမူတည်ပြီးတော့မှပဲဒီ microbiota content ကလွဲသွားပဲ for example vaginal delivery ဆိုလဲ lactobacillus ဆို protein ဒီဟွာတွေပေါ့prevotella ဒီလို infection ဒီ microbiome တွေကဒီ bacteria တွေက common ဖြစ်ပြီးတော့ cesarean section မှာ solution တော့ staphylococcus တွေများတာဘယ်လို skin ကနေဝင်လာတဲ့ staphylococcus တွေများလာမယ်အဲ့ဒီလိုပဲ breast milk ကိုသုံးလို့ရှိရင် bifidobacteria များပြီးတော့မှ formula milk ကိုသုံးမယ်ဆို bacterides တွေများလာတယ်လို့အစာစားလာတဲ့ခါမှာ Firmicutes တွေများလာတယ်ဆိုတော့ဒီလိုပေါ်မူတည်ပြီးတော့မှ even ဒီစားတဲ့အစာ western food ကိုစားရလား traditional food ကိုစား western food ကိုစား bacterides တွေများတယ်ဒါပေမဲ့ bacterides ကဒီ obesity မှာ bacterides တွေအများများတယ်ဆိုတဲ့ research တွေမှာအများကြီးတွေ့လာတယ်အဲ့တော့ဒီ environmental changes ကိုမူတည်ပြီးတော့မှ microbiota community changes တွေလည်းများလာတယ်ဆိုတော့တွေ့ရတယ်အဲ့ဒီခါကျတော့အခုနောက်တစ်ခုကတော့ဒီ antibiotics ပေါ့ antibiotics တွေမှာလည်း antibiotics တောက်လိုက်တဲ့အခါကျလို့ရှိရင် short term effect က it decrease colonization by commensal bacteria colonization တွေနေကုန်တယ် alteration in the composition ကိုလည်းနေစေတယ်သူရဲ့ metabolism ကိုလည်း disturb ဖြစ်စေတယ်နောက်ပြီးတော့ yeast တွေပေါ့နော် fungus တွေများလာတယ် Clostridium difficile တွေ infection တွေ susceptible ဖြစ်လာတယ်a long term effect ဒီနဲ့တော့ antibiotics တွေကဒီ gut microbiome မှာတောက်လျှောက်ရှိနေပြီးတော့မှဒီ ပေါ့နော်ဒီ resistant drug resistant strains တွေဖြစ်လာမယ် recurrent Clostridium difficile infection တွေဝင်လာမယ် microbiota diversity ပေါ့ခုနလို fungus တွေများလာပြီးတော့ bacteria တွေနည်းသွားတာမျိုးတွေဒီလို diversity တွေဖြစ်လာတယ်မှာ fungal infection တွေပေါ်လာတာလို့ဒီလိုဟာမျိုးတွေက long term side effect အဲ့တော့ antibiotics တစ်ခါတောက်လိုက်ပြီးလို့ရှိရင်နေခန္ဓာကိုယ်ထဲမှာအနည်းဆုံးတော့2ပတ်ကနေတော့1လလောက်အထိကိုသူတို့ရဲ့ effect တွေဆက်ပြီးကျန်နေသေးတယ်เนาะအကြာကြီးတောက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့တောက်ရင်တောက်တော့ပဲ long term effect တွေကိုရခံစားရပါလိမ့်မယ်တဲ့အဲ့တော့ဒီမှာ study တစ်ခုမှဆိုလို့ရှိရင်သူတို့ပြောပြထားတဲ့အချိန်မှာအကယ်၍များ antibiotics ကိုဒီကြီးမှပေါ့နော်ကြီးမှတောက်တယ်ဆိုရင်တော့မှဟိုက increase risk of Clostridium difficile infection ပေါ့နော်တက်90လောက်ထိ antibiotics တောက်လို့ရှိရင် Clostridium difficile infection ဖြစ်တယ်ဒါ antibiotic associated diarrhea လို့ခေါ်တယ်အဲ infection ဖြစ်တယ်အကယ်၍သူကနည်းနည်းစောများတောက်လိုက်လို့ရှိရင်တော့ type 2 diabetes ရောက်ဖြစ်နိုင်တယ်လို့ပြောပါတယ်ပိုဆိုးတာကတော့ဒီအသက်တစ်နှစ်အောက်ပေါ့နော်ကလေးတွေကအဲ့အချိန်လေးအောင် antibiotic exposure များရှိခဲ့တယ်ဆိုလို့ရှိရင် childhood asthma တို့ allergic disorder type 1 diabetes type obesity ဆိုအကုန်လုံးကဒီမွေးကလေးကနေစပြီးတော့မှသူတို့အသက်80လောက်ထိသူရဲ့ long term side effect တွေကိုခံစားရပါလိမ့်မယ်တဲ့ဒါတွေက antibiotics ရဲ့ကြောက်စရာကောင်းတဲ့ချက်တွေပေါ့နော်အဲ့တော့နောက်တစ်ခု example ကတော့အခုကျမတို့အများအားသုံးနေတဲ့ third generation cephalosporin တို့ ampicillin တို့ဟာဆိုလို့ရှိရင်တောက်ပြီးတာနဲ့ကိုပဲဒီ microbiota changes ရဲ့ရုပ်တက်ကိုပြောင်းလဲသွားတယ်enterococcus တို့ enterobacteria ရဲ့ enterobacteria ဒါရလူနဲ့ friendly ဖြစ်တဲ့ bacteria ရဲ့အမောင်းကလုံးဝကျသွားပြီးတော့မှနောက် lactobacillus ဆို bifidobacteria တွေဒီကောင်တွေကလူနဲ့တဲ့တဲ့မျိုးစားတွေပေါ့ဒါတွေရဲ့အရေးအတွက်ကနေသွားပြီးတော့မှ candida တွေပေါ်လာတယ်နောက်သူတို့ဆီကနေပြီးတော့မှဒီ microbiota တွေထုတ်နိုင်တဲ့ short chain fatty acid တွေဒါတွေလည်းပဲ production တွေကျသွားတာတွေ့ရပါတယ်ဒါ antibiotics effect တွေကြောင့်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကတော့ stress ပေါ့နော် stress ဆိုတာဒီ stress ကိုယ်တိုင်ကလည်းပဲ microbiota community ကိုကြာစေတယ်လို့ပြောတယ်အဲ့ဒါကိုသူတို့ဒီဟိုပါပေါ့ Russia ရဲ့ဒီ cosmonaut ပေါ့နော်ဒီ spaceman တွေကိုသူတို့ဒီဟိုပါပေါ့သူတို့ရဲ့အာကာသရေမပြန်ခင်ချိန် short flight သွားတယ် long flight သွားတယ်နေပေါ့နော်နောက် even during preparation period မှာကသူတို့ရဲ့ဒီဟို microbiota changes တွေအများကြီးတွေ့ရတယ် preparation period မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့သူတို့ရ lactobacillus cancer တို့ဘာလို့ရှိသေးတယ်ဒါပေမဲ့ long flight လဲတော့ stress တွေအများများလာတဲ့အခါမှာဒီ lactobacillus မျိုးအကျိုးပြုစီ bacteria တွေလုံးဝပျောက်ကွယ်သွားတာတွေ့ရဒါတွေက stress တွေနဲ့လေ association ရှိရဆိုတဲ့ဒါရကတွေပါပဲအဲ့ဒါကြောင့်အားလုံးခြုံကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်တော့ဒီ brain မှာဆိုလို့ရှိရင် autism spectrum disorder တို့ lungs မှာ asthma တို့ cystic fibrosis heart မှာလည်း cardiovascular disease တွေ type 1 type 2 diabetes NAFLD non-alcoholic fatty liver disease metabolic syndrome obesity ပေါ့နော် GI tract မှာဆိုလို့ရှိရင် inflammatory bowel disease တွေ
နောက်တော့ဒီ irritable bowel syndrome ဆိုတဲ့ဒီဟိုပေါ့ neuroandrogenic disorder စီ gut infection စီ skin မှာအဲ့တော့ရှိသမျှ organ system မှာဒီ microbiota changes ကြောင့်ဖြစ်လာတဲ့ယောဂတွေအများကြီးတွေ့ရပါလိမ့်မယ်အဲ့တော့ဒါကြောင့်မလို့ဒီ the whole body system ကဒီ microbiota changes ဖြစ်တာနဲ့ကိုပဲ disease တွေဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုကျွန်တော်တို့ evidence တွေအများကြီးရှိပါတယ်အဲ့ခါကျတော့ဒီပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာပေါ့နော်အဲ့တော့ခုနကလည်းပဲ disease တွေကနေပြီးတော့မှဒီငကိုက health ဖြစ်နေတာဒီ microbiota changes ဖြစ်သွားလို့ရှင်เนาะ disease တွေအကုန်လုံးပြောင်းလဲသွားတယ်ဆိုတာပြောတာပါလေအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဘယ်လို diagnose လုပ်မလဲပေါ့နော်ဒါပေမဲ့တကယ်ကျတော့ microbiome ဆိုတဲ့အဲ့အကောင်လေးတစ်ကောင်ချင်းကျွန်တော်တို့က trillion of microbiome တွေအများကြီးရှိတဲ့အခါကျတော့ကျွန်တော်တို့သိတာ only 40% တော့မရှိဘူးဒီ microbiome တွေအကြောင်းသိတာလည်း bacteria လောက်ကိုပဲရွေးပြီးသိတာပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့သိရမယ့်အကြောင်းအရာတွေကတော့အများကြီးရှိတယ် microbiome နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အဲ့တော့အခုလောလောဆယ်တော့ကျွန်တော်ဒီ human microbiome project ဆိုပြီးတော့မှ2009ခုနှစ်ကနေပြီးတော့မှ US မှာစပြီးတော့ launch လုပ်တယ်အဲ့တော့သူတို့အဲ့တော့ဘာတွေလုပ်တယ်လဲဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီ microbiome တွေမှာရှိတဲ့ဒီအကောင်တွေရဲ့ DNA base နဲ့တွားရှာတာတို့နောက်တစ်ခါ RNA base နဲ့ရှာတာတို့နောက်တစ်ခါကျတော့ protein base နဲ့ထွက်လာတဲ့ protein တွေနဲ့ protein base approach နဲ့သွားတာတို့နောက်သူတို့ဆက်ထွက်လာတဲ့ metabolites ပေါ့ for example ခုနပြောတဲ့ short chain fatty acid တို့ခုန bile acid တို့ဒါမျိုးတွေအဲ့ဒီသူတို့ဆက်ထွက်လာတဲ့ metabolites တွေကိုကျွန်တော်တို့ရှာတဲ့နည်းနဲ့ပေါ့နော်ဒီလိုနည်းမျိုးနဲ့တော့ microbiome တွေကိုရှာဖွေကြတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ပထမဒီ human microbiome project ကိုစတော့ကတော့ဒီ healthy တွေမှာပေါ့နော် healthy person တွေမှာဘယ် microorganisms ရပို့ပြီးတော့မှများတာလဲ dominant ဖြစ်တယ်လဲ abundance ဖြစ်တယ်လဲဆိုတဲ့အမျိုးတွေနဲ့ကို nasal secretion တို့ပါးစပ်ထဲထွက်တဲ့ saliva တို့ gut stool တွေနောက် secretion တွေမှာ skin biopsy တွေယူပြီးတော့မှအကုန်လုံးကိုရှာတာပေါ့နော်ဒါက project 1 လို့ခေါ်တယ် project 2 မှာတော့သူတို့တွေကဒီ disease တွေကိုလိုက်ရှာတာပေါ့နော်နောက် preterm birth ကဘာကြောင့်ဖြစ်တာလဲလို့တော့ inflammatory bowel disease မှာ microbiota changes တွေဘယ်လိုရှိသလဲဆိုတော့စသဖြင့်ပေါ့နော် pre-diabetic တွေမှာ changes တွေဘယ်လိုရှိတယ်ဒီလို normal healthy ကိုသိမှ changes က disease changes ကိုသိမယ်သိလို့ရှိရင်ဘယ် organism ကဘယ်နေရာမှာဘယ်လိုပျက်စီးနေလဲဆိုတော့ correct ပြန်လုပ်ဖို့အတွက်ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒါကတော့ human microbiome project ပါပဲအဲ့တော့ဒါပေမဲ့ diagnosis ကအဲ့တော့တစ်ခုခုဖြစ်တိုင်းကျမတို့က microbiome တွေကိုဒီလိုရှာကြမလားပေါ့နော်ဆိုတော့ဒါတကယ်တော့ကျမတို့ဗမာပြည်မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒါDMR မှာဒီရှိပါတယ် next generation sequencing လုပ်တဲ့ machine တွေရှိတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒါ next generation sequencing ဆိုတာကဒီအထက်အထိ RNA တို့ဟာတို့ထိကိုလိုက်ရှာတဲ့ diagnostic tool တွေပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ very expensive ဖြစ်တယ်တခုကတော့နောက်ပြီးတော့မှအခုရှာနိုင်တဲ့ဒီ next generation sequencing ကဘာကိုရှာလဲဆိုလို့ရှိရင် bacteria ကိုပဲရှာတယ်microbiome ကခုနပြောကြည့်ပဲ not only bacteria but also virus လည်းဖြစ်နိုင်တယ် fungus လည်းဖြစ်နိုင်တယ်ဆိုတော့ဒီအကြောင်းတွေကိုကျွန်တော်တို့မသိနိုင်ဘူးเนาะအဲ့တော့နောက်တစ်ခါကျတော့အရန်ကို sophisticated ဖြစ်တဲ့ဒီ next generation sequencing နဲ့လုပ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့နောက်ပြီးတော့မှဒီ dysbiosis in every individual with the disease not necessarily associated with the same microbes ဒီတစ်ခါမှာဒီအကောင် organism ကဖြစ်ပြီးနောက်တစ်ချိန်မှာကျတော့တခြား organism တွေဖြစ်နိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ diagnosis specific diagnosis for microbiome ကတော့အရင်ခက်ခဲပါတယ်အဲ့တော့ကျမတို့ကပဲအဲ့တော့ခက်ခဲဆိုယောဂတစ်ခုဖြစ်ပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျမတို့ဘာလုပ်ရမလဲဆိုတော့အဲ့တော့dysbiosis ဖြစ်နေပြီပေါ့နော်အဲ့တော့ bacteria ဖြစ်တာလား virus ကဖြစ်တာလားဆိုတာကိုကြီးကျယ်ပေါ့နော်ဒါနောက်တစ်ချိန်မှာတော့ရှာနိုင်မယ်လောလောဆယ်တော့အဲ့လိုရှာဖွေနေမဲ့အစားပေါ့နော်ကျမတို့ရဲ့ behavior တွေကျမတို့ရဲ့ lifestyle တွေကိုပဲကျမတို့အရင်ဆုံးစပြောင်းကြည့်တာပေါ့နော်အဲ့တော့နံပါတ်1ကတော့ကျမတို့ how to modify microbiota ပေါ့နော်အဲ့ဒီခါကျတော့နံပါတ်1ကတော့ကျမတို့ diet ပေါ့ကျမတို့ diet တွေပဲဘယ်လို diet တွေစားမလဲပေါ့နော် microbiota healthy microbiome environment ဖြစ်ဖို့အတွက်ကိုဘယ်လို diet တွေစားမလဲပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကကျတော့ကျမတို့ probiotic တွေပေးတာပေါ့နော်နောက် fecal microbiotaဒီနောက် phage therapy ဆိုတော့ virus တွေပေါ့နော်နောက်တစ်ခါကျ metabolites တွေပေးတာအဲ့ဒါ postbiotic therapy လို့အဲ့တော့နံပါတ်1ကတော့အဓိကတော့ကျမတို့ဒီ microbiome dysbiosis ဖြစ်ပြီဆိုလို့ရှိရင်ခုန imbalance ဖြစ်သွားတဲ့ဟာကိုပြန်ပြီးတော့မှ reintroduce a healthy equilibrium ပြန်ဖြစ်သွားအောင်ကျမတို့ပြန်လုပ်ပဲအဲ့တော့ how to reintroduce ပေါ့အဲ့တော့နံပါတ်1ကတော့ကျမတို့စားတဲ့ food diet ပေါ့နော်အဲ့တော့သူကလည်းပဲ changes တွေခုနchanges တွေမှာအများကြီး foodစားလိုက်လို့ရှင်တော့ microbiota changes တွေအများကြီးရှိနိုင်တယ်။နောက် probiotics ပေါ့ probiotics ဆိုတာ bacteria အကောင်တွေပဲအပြင်ကနေပြန်ပေးမလား။နောက်တစ်ခါကျတော့အကောင်တစ်ခုတော့မဟုတ်တစ်ခုလုံးပဲကျမတို့ကဒီခန္ဓာကိုယ်ထဲမှာရှိတဲ့ microbiome ဒီ community တစ်ခုလုံးကိုကျမတို့ပြောင်းလဲပြစ်လိုက်မလားဆိုရယ် fecal microbiome transplant ပေါ့ဒါအကြံပြီးတော့ကျွန်တော်ပြန်ပြောပါမယ်။အဲ့တော့နံပါတ်1 diet ပေါ့နော်။ diet မှာခုနပြောလဲ diet rich western diet ကတော့ unhealthy လို့သူပြောပါတယ်
rich in fats တို့နော် fat တွေများနေတဲ့ဟာမျိုးတွေ sweet တွေအချိုတွေများတဲ့ဟာမျိုးအဆီတွေများတဲ့ဟာမျိုးပေါ့နော်အဲ့ဒါ that rich in the ultra processed foods ပေါ့နော် process လုပ်ထားတဲ့ဟာတွေအေးခံထားတဲ့ဟာတွေဒီ diet တရားဆိုလို့ရှိရင်တော့ dysbiosis ကိုအားပေးပါတယ်အဲ့ dysbiosis အားပေးတယ်ဆိုတဲ့အတွက်မှာ Acute ဆိုတဲ့ bacteria တွေအများများလာမယ် Acute တွေများလာတယ်များလာပြီလို့ရှိရင်တို့တွေကဆိုရင် intestinal ခုန dysbiosis ဖြစ်ပြီဆိုလို့ရှိရင် intestinal lumen တွေကဘာဖြစ်လဲဆို disruption ဖြစ်မယ်အဲ့ဒီထဲကို free radicals တွေဝင်လာနိုင်တယ် infection တွေဝင်လာနိုင်တယ်အဲ့ဒါနေ endocrine nervous system ကနေပြီးတော့မှ neurological disorders တွေ anxiety depression disorder တွေအစနောက်ခုနကကျွန်တော်တို့ပြောထားတဲ့ metabolic toxemia ပေါ့နော်ဒါတွေအကုန်ဖြစ်မယ်ဆိုတော့အဲ့တော့ဒီ unhealthy food တွေကိုကျွန်တော်တို့ avoid လုပ်ပြီးတော့သူကတော့ so called Mediterranean style diet လို့ခေါ်တာပေါ့နော်ဟို colorful diet လို့လည်းပြောရပါတော့အသီးအနှံတွေများစားမယ်လို့နောက်ပါငါးတွေစားမယ်လို့ omega 3 တွေပါတဲ့ဟာမျိုးတွေဒါမျိုးတွေဒီလိုဒီဟိုပါနော် colorful diet တွေ fruits တွေကောင်းကောင်းစားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ eubiosis ပေါ့ eubiosis ခုနမျှတနေတဲ့ balance ဖြစ်နေတဲ့ stage မှာထားနိုင်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့တို့တွေကဒီခုနပြောတဲ့ဒီ gut ကဒီပေါ် leak ဖြစ်တဲ့ infection တွေနည်းစေတယ်နောက် neuroendocrinological disorder တွေနည်းစေမယ်ပေါ့ဒါကြောင့်မလို့ကျမတို့ဒီ healthy diet တွေကိုစားဖို့လိုမယ်လို့သူက recommend လုပ်ပါတယ်ဒါ diet နဲ့ပတ်သက်လို့နောက်တစ်ခါ probiotics တွေပေါ့နော် probiotics ဆိုတာအဓိကတော့သူက microorganism တွေပဲ live microorganism တွေပဲအဲ့တော့ခုနကလိုအကောင်တွေနည်းသွားတယ်ဆိုတော့အဲ့အကောင်တွေပြန်ပြီးတော့ replace ပြန်လုပ်တယ်ပေါ့သူရဲ့ principle ကတော့အဲ့တော့သူ WHO ကနေပြီးတော့မှ define လုပ်ထားတာ probiotics ဆိုတာ live microorganism အဲ့တော့ administer in the adequate amounts ဖြစ်ရမယ် for the benefit for the human health ပေါ့နော်နောက်တစ်ခါ prebiotic ကကျတော့သူက organism မဟုတ်ပါဘူး probiotic တွေကိုအားကောင်းအောင်လို့ဘေးကနေပေးနေတဲ့ substrate တွေပေါ့နော်သူကတော့ဒီဟိုဟာတွေ materials ပေါ့ diet တွေထဲမှာပါတဲ့ဟာမျိုး ingredients တွေပဲနောက်က symbiotics ကသူတို့နှစ်ခုပေါင်းထားတဲ့ဟာတွေပေါ့ products တွေ pro and prebiotics တွေပါတော့ symbiotics လို့ခေါ်တာပေါ့အဲ့တော့ probiotics ဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့ကအများကြီးဈေးကွက်ထဲမှာလည်း probiotic တွေအများများပါတယ်ဒါပေမဲ့ probiotic လို့ပြောပြီးဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့သိရမှာအတွက် genus ပေါ့ genus ကတော့တကယ်တမ်းကျတော့ဒီ bacteria နဲ့ပတ်သက်လို့ရှိရင် lactobacillus ရှိတယ် bifidobacterium ရှိတယ်နောက်တစ်ခုကကျတော့ဒီ yeast နဲ့ပတ်သက်လို့ Saccharomyces boulardii ဆိုတော့ group ကြီး3ခုပဲရှိပါတယ်အဲ့တော့ genus ကနေပြီးတော့မှကျမတို့ species ရှိလာမယ် lactobacillus rhamnosus ပေါ့နော်နောက်တစ်ခါသူ့ strain ဆိုတာရှိရ GG လား rhamnosus ဆောင်မှအများကြီးရှိတယ်ဒါပေမဲ့ GG ဖြစ်ရမယ်ပေါ့သူကသူ့ပိုရောမှဒီsub classify လုပ်လိုက်လို့ရှိရင်သူရဲ့ design ကတော့အရှိကနေပြီးတော့ကျမတို့ကဒီ alphabet တွေသွားပါတယ်အနောက်က number တွေသွားတယ်for example lactobacillus rhamnosus GG ATTC 53103ဆိုသူတို့ရဲ့သူတို့ရဲ့နာမည်လေးရှိတာပေါ့သူ nickname ကလည်း LGG ပေါ့လေဒါပါတော့အဲ့တော့ဒီဟာဒီလိုအတိအကျရှိမှကျမတို့ကဒီ lactobacillus ကိုတွင်းချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီလိုနာမည်အတိအကျရှိပြီးတော့တွင်းမှတာလေ benefit ဖြစ်ပါတယ်။ဈေးကွက်ထဲမှာတော့ food supplements တွေအများကြီးပေါ့နော်။ဒါပေမဲ့တကယ်တမ်းယောဂကုမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီလိုအတိအကျဒီလိုနာမည်လေးတွေရှိမှသိမယ်။နောက်တစ်ခါကျတော့သူ့ရဲ့ပေါ့နော်ဟို colony forming unit လို့လည်းခေါ်ပါတယ်။အများကြီးရှိမှာ million by million အဲ့လိုများလေကောင်းလေလို့လည်းပြောပါတယ်နော်။အဲ့တော့ဒါခုနအတိုင်းပါပဲ lactobacillus နော်။အဲ့တော့ WHO မှာတော့ခုတတိကို recommendation ပေးထားတာတော့ probiotic ကယောဂတိုင်းတော့လောလောဆယ်တော့မကောင်းဘူး။ဘာကြောင့်မကောင်းတာလဲဆိုတော့ဘယ် bacteria ကပျက်စီးနေလဲဆိုတာဘယ်သူမှမသိနိုင်တော့ကျမတို့ကလည်းပေးချင်တဲ့ probiotics တွေပေးလိုက်တာပဲပေါ့နော်။ဘာတွေပါနေလဲဆိုတာလည်းကိုယ့်ကမသိတာပေါ့နော်။တကယ်တမ်းကျတော့တကယ်အတိအကျပေးချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ lactobacillus reuteri protected solution ဒီ clay မှာပေါ့နော်။ childhood colic တွေကလေးတွေဘာမှမသိဘူးဘိုင်းနာတွေဆိုတဲ့ဟာမျိုးတွေမှာပေးလို့ရပါတယ်တဲ့နော်။နောက်ပြီးတော့မှဒီ constipation တွေမှာလည်းကလေးတွေမှာလည်းပေးလို့ရတယ်။ diarrhea အနေနဲ့လည်းကုလို့ရပါတယ်တဲ့နော်နောက်တစ်ခုကကြတော့ဒီမှာဆိုရင် infection protection တွေနဲ့ပေးရပေါ့ဒါကလေးတွေမှာပိုတော့တုံးကြတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီလိုပါပဲအဲ့တော့ probiotic ကိုပေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့ဒီstrain ကိုသိရမယ်နောက်သူ့ရဲ့ signature ကိုသိရမယ် number တွေသိရမယ်အဲ့လိုကြမှာဒါလေးကျမတို့ treat လုပ်လို့ရတာဆိုတော့နောက်တစ်ခါတော့ fecal microbiota transplant ပေါ့ fecal microbiota transplant ခုနကတကောင်ချင်းကိုကျမတို့မှာစိတ်ရှည်လက်ရှည်နေပေါ့နော် live microorganism လို့ပေးနေမဲ့အတူတူပေါ့နော်ဘာအကောင်တွေဖြစ်ပြနေမှမသိဘူး intestine တစ်ခုလုံးမှာလည်းပဲဘာတွေဖြစ်ပြနေမှလည်းမသိဘူး inflammation တွေနဲ့ရှုပ်ရှက်ပွားနေတာပဲအဲ့တော့မထူးတော့ဘူးဒီဟာတွေအကုန်လုံးကို transplant လုပ်ပေးလိုက်တော့မှဒီမှာရှိတဲ့ကျမတို့အကုန်လုံးမှာရှိတဲ့ microorganism တွေအကုန်လုံးထုတ်လိုက်ပြီးတော့မှဒီပြင်ကနေပါမှကျမတို့အရန်ကောင်းတဲ့ healthy ဒီဟိုပေါ့နော် microbiota တွေreplace လုပ်လိုက်ရင်ဘယ်လိုနေမလဲပေါ့ဆိုတော့တကယ်လုပ်ပါတယ် fecal microbiota transplant ကိုတကယ်တော့ကျမတို့ဒီ
transplant ကပါလဲဆို transferring the healthy microbiota into a disease gut ပေါ့နော်အဲ့တော့နှစ်ခုရှိ allogenic ဆိုတာသူများဆီကနေပြီးတော့မှလာတာပေါ့သူများဆီကဆိုတာကအရင် healthy ဖြစ်နေတဲ့သူတွေဆို infection တွေထပ်ခါ screen လုပ်ပြီးတော့မှထွက်လာတဲ့ဒီ feces တွေကိုတေချာ filter လုပ်ပြီးတော့ပြန်သွင်းတာမျိုးပေါ့ autologous ကတော့ကိုယ်တိုင်ပဲကျန်းမာနေတဲ့အချိန်မှာအဲ့ feces ကို bank ထဲမှာထားရတယ်ပြီးတော့မှပြန်သွင်းတာမျိုးပေါ့နော်အဲ့တော့သူ့ကို nasoduodenum ကနေသွင်းလို့ရတယ်နှာခေါင်းထဲကနေထည့်မလားပိုက်နဲ့ထည့်မလားအောက်ကနေ colonoscope နဲ့သွင်းထည့်မလားပေါ့နော်ဒီအရည်တွေဖြန်းဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီအရည်ဖြန်းရတာအင်တာမယွန်စရာကောင်းတာပေါ့သူများစရာဝန်းတွေကိုထည့်တယ်ဆိုအဲ့ဒါကြောင့်မို့ကျမတို့က capsule အနေနဲ့ဆိုတော့ yellow capsule ဆိုလို့မှလည်းဒီလိုလုပ်လို့ရတယ်တကယ်ပဲတချို့ယောဂါတွေမှာပျောက်ကင်းနေတာကိုတွေ့တယ်ဟို evidence ရှိပါတယ်အဲ့တော့တကယ်တော့ fecal microbiota transplant ကဘယ်ချင်းကစားဆိုတော့ဒီ4th century လောက်ကလေးက China မှာပေါ့နော်ဒီယောဂါတွေဒီ feces တွေနဲ့ပဲခုခဲ့တယ်ဆိုရင် evidence ရှိပါတယ်တဲ့ Chinese တွေဟိုဟာ researcher တွေကပြောတာပေါ့နော်အဲ့ကြမှာတကယ်တမ်းကျတော့ကျမတို့ပထမအဆုံးဒီဘယ်ယောဂါကိုစကုလဲဆိုရင်ဒီ FMT ကို2012ခုနှစ်မှာကျမတို့ဒီ Clostridium difficile ဆိုတဲ့ဒီယောဂါတွေပေါ့ antibiotic တွေတောက်ပြီးတော့မှdiarrhea တွေရတယ် Clostridium difficile infection မှာပထမအဆုံးစကုလေ first 4 patients မှာပဲအဲ့ဒီ post antibiotic diarrhea ဟို stew ဟိုပါဘောနော်ခုနလို fecal transplant လုပ်လိုက်တဲ့အခါမှာလုံးဝကောင်းသွားတယ်ဆိုတော့ good result တွေရတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါနဲ့ဒါရတကယ် establish ကတော့ဒီ randomized control trial တွေလည်းလုပ်ပြီးသွားပါပြီအဲ့မှာလည်း Clostridium difficile associated diarrhea ကို fecal microbiota transplant လုပ်လို့ရှိရင်တက်တာတယ်ကောင်းသွားတယ်ပျောက်ကင်းသွားတယ်ဆိုတဲ့ evidence ရှိလာတယ်ဒါကတော့ that only disease ပေါ့နော် which can reverse by fecal microbiota transplant ပေါ့ဒီတခြား other potential တွေကတော့ဟို Crohn's inflammatory bowel disease မှာ Crohn's disease ulcerative colitis ဒါတွေကတချို့ဟာတွေ establishment ဖြစ်သေးဘူးပေါ့နော် irritable bowel syndrome ဒီမှာလည်းဒီ intestine မှာသုံးကြတယ်နောက်ပြီးတော့မှ non intestinal chronic disease disorder စီပေါ့နော်အဲ့ဒါတွေကကြာ diabetes ဆို metabolic syndrome obesity မှာအဲ့ဒါတွေကတော့human မှာတော့နည်းနည်းနေသေးတယ် mouse study မှာဆိုလို့ရှိရင် obese mouse ကိုဒီဟို slim ဖြစ်နေတဲ့ဟို mouse ရဲ့ဒီ fecal feces ကို transplant လုပ်လိုက်တဲ့အခါမှာအဲ့ဟွာတဲ့ဟိုကြွက်ကြီးကပိန်သွားတယ်ပေါ့နော်ဒါမျိုးတွေကဒီ animal study တွေမှာရှိလာပါပြီ cancer မှာလည်းသုံးတယ်လို့ရှိလာပါပြီဒါတွေအကုန်လုံးကတော့ဒီအကြီးကျ non intestinal disorders တွေအတွက်ကတော့နောက် next speaker ဆရာအသေးစိတ်သူရှင်းပြပေးပါလိမ့်မယ်အဲ့တော့အခုကျတော့ကျမတို့ကဒါ fecal microbiome နေဆိုတော့ stool တွေပဲကောင်းတဲ့ healthy donor တွေကနေပဲဒါ healthy status မှာကောင်းနေတဲ့ feces ကိုသွင်းတယ်ပေါ့ဒါပေမဲ့ဘာမှညာမှမသိတော့ကျမတို့ကသွင်းကြတာပေါ့နော်တကယ်တမ်းကျလို့ရှိရင်တော့တကယ်ကောင်းတာတော့ဒီ microbiota transplant ဆိုလို့ရှိရင်ဘာကျမတို့ပျက်စီးနေတဲ့အကောင်ကဘာလဲဆိုတာအတိအကျပေါ်ထုတ်နိုင်တော့ကောင်းတာပေါ့နော်ဘယ် organism ကညားနေပြီးဘယ် organism ကနေနေတာလဲဒါကြောင့်မလို့လည်းပဲဘာ disease ကိုဖြစ်နေတာလဲဆိုတာအတိအကျသိနိုင်နေဆိုလို့ရှိရင်တော့အဲ့ဒါလေးကိုပဲကျမတို့ရွေးချယ်ပြီးတော့ transplant လုပ်ရင်မကောင်းဘူးလားပေါ့နော်ဆိုတော့ selective microbiota by culture and culture ပေါ့နော် culture လုပ်မယ် manufacture လုပ်ပြီးတော့မှတွင်းရောကောင်းမလားဆိုတော့ဒါ future direction နဲ့သွားတာပေါ့အဲ့လိုပဲဟို probiotic တွေပေါ့ probiotic တွေဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲတစ်ခုတည်းပဲ probiotic တွေဆိုလို့ရှိရင်အခုကမျိုးစုတစ်ခုတည်းပဲကျမတို့ပေးနိုင်တာပေါ့အခုကျမတို့ဈေးကွက်ထဲမှာအများဆုံးရှိနေတာ lactobacillus တွေပေါ့အဲ့တော့အဲ့လိုမဟုတ်ဘဲနဲ့ multiple bacteria species တွေကို culture လုပ်မယ် manifest လုပ်မယ်ပြီးလို့ရှိရင်အဲ့ဒါတွေအတွင်းရောဘယ်လိုနေမလဲဆိုတော့ဒါ future direction for microbiota therapy တွေပေါ့နော်အဲ့ဒါတွေနောက်မကြခင်လာပါလိမ့်မယ်အဲ့တော့နောက်တစ်ခုကကျတော့ postbiotic therapy ပေါ့နော် postbiotic therapy ဆိုတော့ခုနကကျမတို့ပြောသလိုပဲ metabolites တွေပေါ့နော်အဲ့တော့ host နဲ့ဒီ intestinal microbiota interaction ဖြစ်ပြီးတော့မှလာတဲ့ metabolites တွေပေါ့နော်အဲ့တော့အဲ့ metabolites တွေကတော့သူတို့အများကြီးဟိုထည့်ပြီးသားပါဥပမာဆို short chain fatty acid ဆိုလို့ရှိရင် short chain fatty acid တွေမှာ acetate ပါတယ် propionate တွေပါတယ် butyrate တွေပါတယ်ဒီကောင်တွေကဒီ metabolites ကဘယ်ချိန်မှာများတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်ချိန်မှာများတယ်သူကထုတ်တာလဲဆိုရင် Clostridium cluster စီနော် for နောက်ပြီးတော့မှဒီ14တို့ဒီဟာတွေထုတ်တယ် lactobacillus စီထုတ်တယ်ပေါ့နော်ဒီကောင်တွေကနေပြီးတော့မှဒီ metabolites စီထုတ်ပါတယ်တဲ့အဲ့လိုထုတ်တဲ့အတွက်ကြောင့် cholesterol synthesis တွေရှိတယ်ပေါ့နော်ဒါကြောင့်မလို့ကျမတို့ကဒီ metabolites တွေကိုအပြင်ကနေပြီးအဲ့တော့ဘယ် metabolites တွေလိုနေတာလဲပေါ့တော့ဒီ microbiota တွေက vitamin B12 တို့ vitamin K တို့လည်းသူက produce လုပ်နိုင်တယ်အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်လို့ဒီကနေပဲထွက်လာတဲ့ vitamin C ရောအပြင်ကနေပဲ bacteria ရဲ့ metabolites တွေကိုအပြင်ကနေလူတွေပြန်ဖြည့်ပေးရင်ကိုဘယ်လိုနေမလဲဆိုတဲ့
Tao post biosalts le pare, lipids, glycerol le pare no. Ara tomorrow about college or postbiotic therapy look or account like lemon or transplant lemon look bene, metabolite simia, twin line go, puroma effective chimla, so dysbiosis go balance piantia, new juice are no. Tao postbiotic therapy look over. Not to call a phage therapy look or a phage car, it is virus power. Virus or bacteriophage, so I share. Bacteriophage are get up. The bacteria one or living organism, Chitobi so where one or human being the bacteria through infected chicken through a tumia infected it, I may through the infected or virus one or virus ka intense of Sakomare, a virus ka lule infected the bacteria infected or parasitize on like the number bacteria to kill any ability share or bacteriophage looper. A bacteriophage, they can modulate microbiota quality or quantity to modulate low nine so tomorrow the virus don't have your bacteria tomorrow at a bacteria you can tuck kaimla so a posam you want phage therapy look correct through simaro the jania piangaro the macone bacteria lytic kill low like me pathogenic bacteria no county the hard you engineer pian low like me engineer look bioma piano pupian bioma kana go can take like me solution the dysbiosis don't jam last way diarrhea or the research she the therapeutic innovation not by lam labor not a therapeutic innovation the antibiotic therapy solution antibiotics or tome digestive barrier destroy malone antibiotics don't jam no. Now, antibiotics, the multi-drug resistant antibiotic guided by pathogen specific antibodies or synthetic bacteria that compete the pathogens. Target lobioma or don't antibiotics in the that's solution multi-drug resistant bacteria. So, Jatanari, Shinai may want. Now, to call a personalized medicine, Lutia Sima, Tupin yoga. Baby microbiome just seen it as a Aradia, Aisha Biroma, Radi Vegmaro, Pupime solution or blue name lace way. This is the future innovation monodaria and the development of Shibadi. Rodaro Alun Chonging line solution, tomorrow the intestinal microbiota, you tomorrow, Yanha Pare, Timaki to Kulinate, Uma Pira, they are very perfect lawn, a lawn mat to changing Mawano, the Kukuza one, antibiotics sound that around tied down. Environment down the ground, stress down the ground, to have just see the resolution, so Balujam and the Maticaro to go to Lulu Piamia Ganglan and Madale, there's a chance of spontaneous recolonization, one or the radio or Piamdoma to Lulu Piam Ganglan, Samla, the Mampuru Shin, tomorrow, Pianibe. Nepinu tap over Muibim, this is probiotic, or Nepinu, Muibilu, Nepinu, Uroma Shintan Lounge, the Piani Bioma, the RC, tap champirao, prebiotic therapy in a beam la. The mammolution of blue mamipsin I know, Pialemacount I know, probiotic biole, Pianti, Dora, long year. So ye the cool was change loom now. This is fecal transplant, no? Then blue people, it's more the community, bacteria community must be healthy, healthy Pimayam is to jump. Tomorrow need new So I would like to conclude my presentation. The human body is not complete without microbes. The interaction between human and microbes can also play a key role in determining the wellness of disease. And the dysbiosis is related to the plethora of the disease, skin, inflammatory, metabolic, and neurological disorder. Understanding of the host microbiome is essential. For example, manipulation of the host microbiome either by removing harmful taxa or reinstating missing beneficial taxa. Thank you very much. I wish you all in good health. Thank you for kind attention. Thank you very much, Professor Tanai. You have very beautifully presented all the causes of this dysbiosis, and then individual effects, and then diagnosis, and then established treatment, and then the innovative treatment of research regarding the treatment of the dysbiosis. Thank you very much. So may I call upon the second speaker, and our discussion and the question and answer section will be followed after 3 speakers. Okay, so that I think may I call upon the Professor Emin So
who is going to present the gut microbiomes in GI and liver diseases, current state of knowledge. I think Professor Emienzo, can you hear me? Yes, Mama. Yes, I'm Okay, on the okay. way. Share the one. Okay. So, shall I start, Ma? Okay, please. So, good afternoon, everybody. Today, the topics I was assigned is gut microbiome in GI and liver diseases, current state of knowledge. Okay, so I will cover the following headings and subheadings in my presentation. Introduction, there's, as Mama, Professor Tandan Sui and Professor Tandan mentioned, there's a growing body of the evidence that's suggesting the multiple intrinsic and extrinsic factors, such as genetic variations, diet, stress, and medication. They can dramatically affect the balance of the gut microbiome. So these factors regulate the development and progression of GI and liver diseases by inducing dysbiosis or dysbiosis the GI liver diseasesဖြစ်ပေါ်လာဖြစ်ပါတယ် dysbiosis ကလည်းတည်တည်ကြလေးရှင်းပြသွားပြီးသားဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ဒီမှာကမမတော်တန်းတန်းဆိုပထမဦးဆုံးရှင်းပြသလိုပါပဲ the host and the gut microbiomes are in the state of the symbiotic relationships ဆိုတော့ကျွန်းကိုင်းပြီးကိုင်းကျွန်းမိပါပဲ and the microbiotas gut microbiomes they play a role in shaping and maintaining the immunity GI immunity ကိုလည်းသူတို့က mediated လုပ်ပေးတယ် by means of innate immunity and adaptive immunity. And the host and microbiomes, they are state in the mutualism in the gut. So how hosts can benefit with the bacteria? Hosts provide the unique niche and intestinal mucus, which provide the source of the nutrition for the bacteria. On vice versa, bacteria also benefits to the host by means of producing fermentation of the indigestible carbohydrates, production of the short-chain fatty acids, biotransmission of the conjugated bile acids, and they have a urease activity and participate in the nitrogen balance and synthesize vitamins, metabolize drugs, and educating the mucosa immune system. So let me explain briefly about the innate and adaptive immunity mediated by the microbiome. So innate immunity, the commensal bacteria here, and they produce the short-chain fatty acids, and they enhance the barrier function and developing the mucus layer. And by inducing the pro-IL-1 beta, they attract the macrophage, producing the interleukins and attracting the neutrophils, and there's the inflammations here, and then they localize the pathogenic organisms, and this is innate immunity. In addition to that, the macrophage also secretes IL-22, and which enhance the production of the antimicrobial products. And these antimicrobial products from the epithelium, they inhibit the growth of the pathogen colonization and pathogen growth. This is the innate immunity. What about the adaptive immunity? Adaptive immunity, it involves T cells and B cells. And T cells are CD4 T cells. They can differentiate it to the Th17 and T helper 17 and T regulatory cells in a differential. T helper 17 is involved in the inflammatory process, and T regulatory T-reg or they control and modulate the immunological reactions. So they control the inflammations, and it has an anti-inflammatory effects. The pathogens and at the same time, B cells they are stimulated and produce the IgA, and they kill the bacteria. This is the adaptive immunity of our gut immune system, which is mediated by the microbiota microbiomes. The common bacteria, this adaptive immunity, CD4 T cells, they are differentiated into 4 kinds of T helper cell and T regulatory cells, and different cell types secrete the different cytokines and different specific
functions. So what about the role of microbiome in diseases? So Chinese yin and yang, and describe how seemingly opposite or contrary forces may actually be complementary, interconnected, and interdependent in the natural world, and how they may give rise to each other as they interrelated to one another. So raw matuni sanction be yana ku bouncing like in and the same goes to in our gut. There is a balance of whenever there is a balance of the good bacteria and bad bacteria, here there will be a normal ecological balance in our gut. And when so when the mutualism or harmony relationship is interrupted, we call this dysbiosis. So on the left hand side, bacteria producing the healthy status, and these are the functions like immunomodulation, inhibition of the pathogen infections, production of the short chain fatty acids, and so on. Good bacteria in the state of the disease state. The bad bacteria, this overwhelm a little bit over the good bacteria, they can provide the diseases like autoimmune disease, allergic disorder, IBD, IBS, ulcer, colorectal cancer, disease state. The bacteria dysbiosis solution or disease state, and when it is condition, if it is in condition in the homeostasis or healthy condition, and this bacteria diversity governed by the so many factors which was described very well by the Professor Tanda like a diet, prebiotic, postbiotics, lifestyle, living environments, age factor, genetics, stress, physiological process, and anatomy and physiology of the digestive of the host. And these factors they can influence the microbial composition. So depending on the microbial composition, symbiosis state dysbiosis state symbiosis state immune regulation, this is a homeostasis condition. Dysbiosis virulence factor and immune dysregulation and inflammation. So what are the diseases that can give rise by the alteration of the gut microbiomes? So in addition to the GI and liver disease, some of the autoimmune disorders like rheumatoid arthritis, bronchial asthma, and metabolic diseases, endotoxemia, and then the malignancy causes so to prevent or to treat this condition, how we can manipulate the gut microbial direct manipulation like a prebiotic, probiotic baby or change in the diet. And direct manipulation are also who are ready-made transplant long transplant and elimination of the pathobions is antibiotics targeted antibiotics baby eliminate dysbiosis state microbial healthy condition what is prebiotic, postbiotic, symbiotics please let me escape here because this was well mentioned by the Mama symbiotics are combination. Prebiotics, this is a food for bacteria. Probiotics is a live bacteria and active bacteria cultures. The examples of the probiotics and examples of the prebiotics and their main functions. So so prebiotics the targeted therapeutic targets in mention oligofructose towards against malignancy or treatment or recurrency. What is the food rich in prebiotics for? Mapar, onion, wheat, jacama, potatoes, and food highs and prebiotics, colorful diets. What are the probiotics? The therapeutic targets on the right hand side, through trial probiotics and prebiotics left hand side. So usually we use Lactobacillus, Saccharomyces, and Bifidobacillus. Tariga, Tomare, Diarrhea, IBS, now C. diff infection, infectious diarrhea, so these are the target or therapeutic targets diseases. And Bifidobacillus, Streptococcus, IBS,
I'll explain later on, but not the disease, specific disease, the young symbiotics, FMD, material, FMD definition, procedure, so the FMD, clinical implications in GI and non-GI disorders. C. diff infection, recurrent C. diff infection, this is an established treatment for the C. diff infection. And it can be considered in the IBD, IBS, hepatic steatosis, hepatic encephalopathy, non-GI disorders that the FMD can improve obesity, metabolic syndrome, autoimmune disorder, neurological disease. So that means carry on to the specific diseases. So what about the diarrhea diseases? So this is a data, this is a study from the New Zealand. So acute gastroenteritis is mostly due to the virus. This white color is due to the bacterial infection. The black one is due to the parasitic infection. The color one, the color combination of colors are the viral etiology. So in case of the acute gastroenteritis, most of the etiology is viral. This is another study conducted in Taiwan, and the candidates are 2647. So no pathogens detected in 54%, and together with the rotavirus and norovirus combinations, it's contributed 30% of the all acute GE cases, and the rest are due to bacteria. So viral etiology are so what are the effects of microbiome in the acute GE? So it has a promoting effect as well as the antagonist effect. For promoting effect, so virus particle, the black one, they bind with the microbial products from the normal common cell, and then they strengthen these microbial products. They strengthen the viruses stabilize the viruses, and the hemoglobin, HbGA, human HbGA coated လေလုံးလိုက်တဲ့အခါမှာပို့ပြီးတော့ virus stable ဖြစ်သွားတယ် and they ပို့ပြီးတော့ stable ဖြစ်သွားတယ် and then they transcytose into the epithelial wall, and they enter into the lamina propria, attracting the lymphocyte macrophage and causing the inflammation. Antagonist effect လည်းရှိတယ်ဘယ်လိုလဲဆိုလို့ရှိရင်တော့သူက virus combined with the microbiota, but microbiota, they wash out the virus away, and they complete the attachment to the mucosa attachment, the barrier site, complete there, and then microbiota host crosswalk effect induce the adaptive immunity, producing the IgA. So the IgA, they kill the bacteria. So the microbiota, they are to bacteria viruses kill. So how we can manipulate the treatment to fight against the enteric viruses? So diet modification and the probiotics, and then the prebiotics antibiotic specific microbiota specific now glucosidase producing bacteria the epithelial glycosylation changes enhance oral vaccine. So these are the data, randomized control, double-blind placebo control data, treating the acute diarrhea with the probiotics data evidence. So significantly shorten the duration of the diarrhea and significantly lessen the episodes of the diarrhea in these studies. To and so in acute gastroenteritis cases, lactobacillus and Saccharomyces, they are recommended in the European guideline, and WGO 2017 acute GE lactobacillus and Saccharomyces, so different strains, different strains now doses to recommend dosage evidence level 3 and 2. So evidence level 3 and 2, so 2 are a randomized trial with observational study with dramatic effect, and 3 non-randomized control cohort study. So what about the antibiotic associated diarrhea prevention? So these are the data of the Saccharomyces and lactobacillus and combination of the 2 probiotics. And significantly, they have significantly improved their antibiotic associated diarrhea. So and these are the other data.
evidence-based the probiotics, they can significantly shorten the symptom duration rather compared to the placebo. So we paper or WGO 2017 guideline recommendation in antibiotic associated diarrhea or evidence level 1 in Saccharomyces bacillus, lactobacillus, eukaryotic bacillus, dosage so next disease is C. diff infection, Clostridium difficile infection. So when we ingest a spore of the Clostridium difficile, and then these spores enter into the small intestinal region, they can germinate into the vegetative form. These vegetative forms can be proliferated by means of the outer intestinal flora in the large colon. Large colon vegetative forms, they proliferate there and they produce the toxin A and B and produce the pathogenesis. Normal gut flora, gut microbiota solution through the primary bile acid go secondary bile acid synthesized low 9. The secondary bile acid is toxic to the vegetative growth of the C. diff. In case of the C. diff infection, when we use a lot of the broad spectrum antibiotics, antibiotics secondary bile acid synthesizing microbes or secondary bile acid and then they cannot inhibit the growth, vegetative growth of the C. diff and toxin production and inflammation of the gut epithelium. Or C. diff infection, what is the recommendation? Evidence level 2-3 WGO 2017 guideline recommendation to a popular but mentioned dosage and then mostly are lactobacillus, bifidobacterium combination Saccharomyces ostoe. So what about the FMT? FMT actually in the American guideline, it's recommended for patients with multiple recurrence of the C. diff who fail the appropriate antibiotics treatment. Strong recommendation, moderate quality of the evidence, C. diff go, the FMT is again in the European study together with the vancomycin, the FMT is recommended in the state of the recommendation, strength of recommendation A and quality of the evidence 1 in it, recommended. And there are guidelines, European guidelines, even in the state of non-severe C. diff, probiotic will start probiotics and in case of the multiple recurrence system, together with the probiotics, FMT is recommended in C. diff recurrence infection. So next disease culture or inflammatory bowel disease. So let me refresh your memory. It has two categories, roughly ulcerative colitis and Crohn's disease. Ulcerative colitis, because only superficial layer is affected by inflammations. In Crohn's disease, all the layers of the bowel walls are affected. The pathophysiology is actually driven by the T cell. T cells to T-rex anti-inflammatory effectuate T-rex T helper cells if they are balanced solution in case of this is a state of the mucosa homeostasis. T-rex T helper cells are dominant and overwhelmed. So this is a condition of the pro-inflammatory state and produce the cytokines that give rise to the aggressive inflammations. So this is they play a crucial role in the inflammatory bowel disease. 11 bacteria. The left 4 bacteria, they are very bad bacteria. The 7s are good bacteria. 7 good bacteria, they are usually produce the short chain fatty acid, butyrate, PSA, and they attract the dendritic cells and produce the CD4 differentiation and produce the Treg and anti-inflammatory effect, and they just colonize the not inflammation with the subside. Whereas in the bad bacteria, 4 bad bacteria, they are pathogenic like Escherichia coli, and they infect the mucosal barrier and causing the pro-inflammation and inflammations is ulcerations. So in case of the IBD, in addition to the altered gut microbiomes, other factors, environmental factors, genetic factors, for example, in case of the homeostasis, the normal microbiomes, good bacteria, peptidoglycans, so through the node receptors, they transcript NF-κB mediated gene
transcription ကိုဖြစ်စေတယ်ဖြစ်ပြီး monocyte attraction ရပြီးတော့ barrier immune surveillance မှာကူညီပေးတယ် in case of the Crohn's disease ကြတော့ in addition to the dysbiosis เนาะ there will be a mutant nodes to gene ပေါ့နော် mutant genes တွေလည်းပေါ်လာတာရှိတယ် genetic factor တွေကလည်းပါနေတယ်အဲ့တော့ dysbiosis ဖြစ်တော့ထုံးစံတိုင်းပဲ bacteria ဒီ tight junction တွေ disruption ဖြစ်တယ် pathogenic bacteria တွေအကုန်လုံးဝင်လာပြီးတော့ chronic inflammation ကိုဖြစ်စေတယ် at the same time မှာပဲဒီ antimicrobial peptides တွေလည်းမထုတ်နိုင်တော့ဘူး peptidoglycans တွေနေသွားတဲ့အထဲမှာ mutant လည်းဖြစ်နေတယ် receptor ဆိုတော့ loss of the peptidoglycan sensing and loss of the protective inflammatory programs တွေဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်မလို့ဒီ inflammations တွေကအတော်မတတ်နိုင်ဘူးစက္ကဖြစ်နေတယ်เนาะအဲ့တော့ these are the left hand sides are microbiomes dominant in the IBD and right hand sides are microbiome decrease in the IBD these are the mostly good bacteria တွေပေါ့အဲ့တော့ IBD မှာဆိုလို့ရှိရင် recommendation 1 level of evidence 1 in maintenance and clinical remission of the pouchitis others or conditions they are inducing the remission or maintenance clinical remissions they also the probiotics also used and especially mixtures they use သုံးနေနောက်ဒီလိုဟာမျိုးကြတော့ acute GE နဲ့ကွာသွားတာကဒီမှာ dosage အများကြီး900 billion to 1800 billion ဆိုဒါမျိုးတွေသုံးလာတယ်ပေါ့နော် dosage recommended dosage ကများတယ် combination တွေပို့ပြီးသုံးလာတာကိုတွေ့ရတယ် so what about the another disease like IBS ပေါ့ IBS မှာကြတော့ pathophysiology ကိုပြန်ကြည့်ရင် in addition to genetic and epigenetic influence dietary influence there are ပေါ့နော် GI mucosa influences တွေပါတယ် central nervous system ရဲ့ပြဿနာတွေပါတယ်အဲ့တော့ GI influences တွေကဘာတွေလဲဆိုပြီးတော့တစ်ချက်ကြည့်မယ်ဆိုရင် GI မှာ mucosa မှာ changes in the gut flora တွေဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီ gut flora တွေကထွက်တဲ့ gaseous တွေရှိရယ် hydrogen carbon dioxide methane ဒါတွေက they produce the distension bloating ပေါ့နော်ဒီ gaseous distension တွေဖြစ်စေရယ် at the same time မှာပဲ bacteria flora changes ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ထုံးစံတိုင်းပဲ tight junction တွေက leak ဖြစ်လာတယ်the permeability increase ဖြစ်လာတယ်ဖြစ်တော့ဒီမှာ pathogens တွေကဝင်လာမယ် muscles တွေကို recruit လုပ်မယ် production of the TNF alpha protease interleukins ဒါတွေကိုထွက်မယ်ပြီးလို့ရှိရင် they stimulate the enteric nervous system and then the upstream signal to the afferent neurons and then to the dorsal root ganglion so patient may suffer abdominal pain diarrhea constipations ပေါ့နော်ဒါတွေဖြစ်လာမယ်နောက်ပြီးတော့ဒီ gut ဒီ IBS မှာကျတော့ gut brain disorders ရေးကြည့်တယ်သူကဒီ peripheral မှာ alterations ဖြစ်ုံမကဘူး central မှာလည်း alterations တွေဖြစ်တယ် like stressful condition တို့ပြီးလို့ရှိရင် psychomotor comorbid တို့ cognitive dysfunction ဆိုဒီလိုမျိုးတွေဖြစ်လာလို့ရှိရင်လည်း gut microbiome ရဲ့ composition changes ဖြစ်တယ်အဲ့တော့ gut microbiome ရဲ့ changes ဖြစ်တာနဲ့တပြိုင်နက်ဒီမှာ peripheral မှာ alterations တွေဖြစ်ပြီးတော့တခါ enteric nervous system ကို stimulate လုပ်ပြီးတော့ symptoms တွေခံစားရတယ်။ဒါတွေက peripheral alterations တွေပေါ့ immune activate တွေဖြစ်နေတယ် permeability တက်လာတယ် secretions တွေများလာတယ် visceral hypersensitivity ဖြစ်လာတယ် alter motility တွေဖြစ်လာတယ်။အဲ့တော့ဒီကနေထွက်လာတဲ့ transmitters တွေအကုန်လုံးကလည်း brain ကိုရောက်တယ် brain ကနေပြီးတော့ရွက်လာတဲ့ factors တွေအကုန်လုံးကလည်း gut microbiome ရဲ့ composition ကိုပြောင်းစေတယ်။ဒီလိုမျိုး microbiome gut brain axis ကိုဖြစ်စေတယ်။ So these are the increased microbiomes in the IBS and decreased microbiomes in the IBS. So strategiesပေါ့ what is the strategy to treat IBS ဆိုတော့ဒါကြောင့်မလို့ in addition to the diet intervention probiotics တွေ symbiotics တွေ prebiotics တွေလိုလာမယ်နောက်ပြီးလို့ရှိရင်နောက်ဆုံးကြတော့ FMT တောင်စဉ်းစားလာတယ် non absorbable antibiotics like rifaximin လိုဟာမျိုးတွေသုံးဖို့စဉ်းစားလာတယ်နောက် opiate receptor agonist တွေပေါ့နော် visceral hypersensitivity ကိုကြောက်အောင်လို့ပေးတဲ့ strategies တွေပေါ်လာတယ်ဆိုတော့ how effective of the probiotics for the IBS. These are the evidence-based data here, and the combination is central lactobacillus only and bifidobacteria and so mostly are NND7 so it can improve the patient's symptoms, but beneficial effect is not much for not the NND7s the magnitude of the benefits and the most effective species and strains are still uncertain. The evidence level are 2-3 IBS go treatment recommendation အဲ့ရှိပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ liver diseases တွေရောက်သွားပါပြီ so these are the liver diseases associated with the gut microbiome so what are the liver diseases cirrhosis HCC primary sclerosing cholangitis and NAFLD alcoholic liver disease ဒါတွေက gut microbiome နဲ့ associated ဖြစ်နေတယ်လို့ပြောလို့ရပါတယ် so in case of cirrhosis မှာ what is the gut liver သွားပြီးyeah
Okay, me pian dwalu. Me pian dwalu. Look, bar. Do you understand? No. Okay. Please. Oh, much about it. Me pian dwalu. Me pian dwalu. Yes, about me. Yes, about me. The video point. Share screen. Timothy. Ready, okay, play la. Oh, my yababi lam, Java. Mute device, she really. So, can you hear me, Ma? Yeah, yes, please. Hello, can you hear me? Yeah. We can hear you very well. Thanks. Okay, please. All right, Ma. Thanks. I can't want to be your mama. Hello. Java, along Java, my bioma. Yeah, we can hear you clearly. Okay. Yes, we can hear. Okay, please let me carry on. Probiotics. Recommendations for WHO recommendations, recommendation 2 and 3, and gut microbiome. Liver diseases. Okay, liver diseases. Cirrhosis solution. By biliary stasis bile acid in the gut lumen is reduced. So consequently, it reduces intestinal motility and gastric acidity. So these factors alter the gut microbiome. Because of the reduced bile acid in the gut lumen, there is a negative feedback net. Increased secondary bile acid state. These secondary bile acids are ligand for the FXR receptor. FXR receptor upregulated gut vascular barrier function and mucus secretion or antimicrobial peptides to the. So whenever there is an increased secondary bile acids, FXR signaling is downregulated, and so these functions are altered. And in addition to these factors, the PEM are pathogen-associated molecular patterns and bacteria. Because of the tight junction, they can invade into the mucosa, submucosa easily, and they can invade into the blood vessel because of the gut vascular barrier dysfunction. Also, these PEMs and bacteria, they are all carried to the portal systemic circulation and to the liver, and they interact on the toll-like receptors and causing the inflammation. Cirrhosis, inflammations followed by fibrosis and then cirrhosis. Target therapy in cirrhosis FXR agonistic bile acid replacement and then the dysbiosis could manipulate local antibiotics, targeted antibiotics to diet modifications to FMT, pre-probiotics, symbiotics. So what about the nephrology? So this is nephrology is the spectrum of the liver disease from the simple steatosis, NASH, cirrhosis, and ACC. And cirrhosis and ACC. And then the nephrology is one of the hepatic manifestations of the metabolic syndrome, and so associated with the obesity, insulin resistance, and genetic factors and dyslipidemia. Associated. Effects of in case of the nephrology gut microbiome role, and then progression to the steatohepatitis. But high fat diets, high fat diets. The high fat diets they change the bacteria flora and they transform the dietary fibers to the oligosaccharides and short chain fatty acids, and then convert the cholines to the trimethylamine. So the short chain fatty acid and ethanol formation. So short chain fatty acid, ethanols, and the bacteria products, they are carried to the portal system and then to the liver. So in the liver, because of the choline converted to the TMA, in the reduced choline in the liver, the choline deficiency in the liver here, so it inhibits the VLDL secretion. So VLDL and short chain fatty acid and energy and fatty ethanol. In addition to this, the genetic expression of the FLAF fasting induced
adipocyte factors ပေါ့နော်ဒီဟာကလည်းတကယ်တမ်းကသူဒါ expression ကောင်းနေရဆိုလို့ရှိရင် lipoprotein lipase က inhibit လုပ်ထားတယ် but when there is a gut flora deteriorate ဖြစ်သွားတယ် and it's a change ဖြစ်သွားတယ် dysbiosis ဖြစ်သွားရင် it down regulate these genetic expressions, so lipoprotein lipase is enhanced and formation of the free fatty acids is increased and they carry to the portal. So these all together the effects they contribute to the lethality followed by NASH. NASH ကြတော့ the inflammations ပါလိုက်လာတယ် because microbiota productsတွေလည်းဝင်လာတော့ they act on the toll-like receptors and subsequent inflammations. So these are the microbiomes enrich in lethality and decrease in the lethality. Usually a good bacteria တွေနေသွားတဲ့ပေါ်ပါအဲ့တော့ဒီမှာလည်း evidence based data တွေ probiotics ကိုသုံးထားတယ်ဒီ lethality တွေမှာ outcome တွေပြန်ကြည့်ထားတယ် biopsy နဲ့လည်းကြည့်ထားတယ် serology မှာ liver enzyme တို့ lipid profile တို့ insulin တို့TNF alpha တို့နဲ့လည်းပြန်ကြည့်ထားတယ်သူတို့ရဲ့ different bacteria species တွေနဲ့ double blind RCT trials တွေလည်းအများကြီးလုပ်ထားတယ် the same goes to the slides เนาะတူပါပဲအဲ့တော့ WGO ရဲ့ recommendation လေးပြန်ကြည့်ရင်เนาะသူက lethality မှာတော့ evidence level 3 အနေနဲ့ recommend လုပ်ထားတယ် and NASH မှာလည်း 3 2နဲ့ဒီ mixtures usually the mixtures တွေသုံးထားတယ် lethality မှာ NASH မှာတော့ bacterium so FMT ကဒီ NASH မှာလုပ်ထားတဲ့ paper လေးပေါ့နော်2017က high fat diet induced NASH မှာသူ effective ဖြစ်တယ်ဆိုပြီးတော့ဒီ promising results တွေပေးတယ် outcome ကတော့သူကဘာကြည့်ထားလဲဆို HOMA တို့ liver index တို့ epidermal fat တို့ body weight ALT တို့မှကြားပါလားကြားတယ် body weight တို့ enzymes တွေ liver enzymes တွေက outcome ဆိုတာအဲ့ဒါတွေနဲ့ပြန်ကြည့်ထားတာတော့ significantly improve in case of the high fat induced hepatitis in mice ရာကိုတွေ့ထားတာရှိတယ်ဒါ FMD role of FMD in fatty liver disease the topic is hepatic encephalopathy usually the gut microbiomes they produce the ammonia by injection of the nitrogenous diet ပေါ့နော်အဲ့တော့ ammonia usually they metabolize in the liver kidney and muscles when there is an increased microbiomes or when there is the altered microbiome there will be more production of the ammonia and these ammonia increased ammonia will transform into the glutamine in the astrocytes and so this glutamine causing the astrocyte swelling and causing the hepatic encephalopathy. So how we can revert these conditions if we induce the probiotics the probiotic supplements alter the intestinal balance of the microflora of the gut and they also reduce the bacteria translocation subsequent endoxemia and they reduce the ammonia production slowly hypothesis ရှိပါတယ် so primary prophylaxis secondary prophylaxis and improvement of the minimal HCC မှာဒီ probiotics တွေကိုသုံးနေဆိုပြီးတော့ WGO 2017မှာ recommend လုပ်ထားတာရှိပါတယ် so now the second last one is alcoholic chronic liver disease so these microbiomes are dominant in alcohol and the left right hand side microbiomes are dominant in cirrhotic cases so what happened in the alcohol related liver disease အဲ့ဒီမှာ dysbiosis ဖြစ်တဲ့ translocation of the PAMs နော်ပြီးတော့ microbiome metabolites တွေလည်း changes ဖြစ်တဲ့ translocation of the bacteria and causing the inflammatory reaction in the intestine and changes in the bile acid တွေဖြစ်So alcohol ဆိုတော့လိုပါပဲ lethality နဲ့တိတ်တော့မကွာဘူးဒါပေမဲ့ alcohol itself ကိုယ်တိုင်ကလည်းသူက tight junction destruction ကိုဖြစ်စေတယ်ပြီးလို့ရှိရင်သူ mucus တို့ IL-22 ထုတ်တဲ့ဟာကိုကျစေတဲ့အတွက်ကြောင့် bacteria pathogens တွေကိုသူ inhibit မလုပ်နိုင်ဘူး antimicrobial peptides တွေလည်းကျစေတယ် bacteria penetration တွေလည်းပိုများစေတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အကုန်လုံးဝင်လာတဲ့ဒီ PAMs တွေ bacteria products တွေ candida license ဆိုတဲ့ candida ရဲ့ products တွေအကုန်လုံးက they carried into the liver and in addition to that factors of the increased acetaldehyde PAMs there will be in the together with these factors the PAMs တွေ candida license တွေကနေပြီးတော့ toll-like receptors တွေပေါ်မှာ action ရှာပြီးတော့ inflammation ဖြစ်စေတယ်အဲ့တော့ဒါ alcohol related liver disease မှာလည်းဖြစ်တယ် this is the last disease primary sclerosing cholangitis ဒီမှာလည်းဒီတိုင်းပါပဲ the same goes to the previous stories where enteric microbacteria they are carried to the liver by portal veins and
and the cholangiocyte has to respond to these stimuli. So if the immunogenic modifiers like HLA, PLR, no cytokine receptors and others, they are favorable solution, there will be a resolution and no chronic state, and there's a host microbacteria crossword reaction and no resolution. If the injury and insult is persistently, there will be biliary cirrhosis, cholestasis, and then eventually leads to the cholangiocarcinoma. So pathophysiological disease. So just and conclude my presentations now. Evident that human gut microbiome significantly contributing not only to the maintenance of the GI health, but also it can develop into the disease state, and therapeutic approaches that aim to correct perturbation of the intestinal bacterial structure and its metabolized function will likely be more effective for the treatment of GI and liver diseases. So thank you very much for your kind attention, ma'am. Thank you, Professor Amiso, for your very excellent sharing of your knowledge. So may I go to the last speaker, but not the least, Professor Dr. Sae, who is going to talk on the microbiome and cancer. Professor Dr. Sae, please. Professor Dr. Sae, can you hear me? Yeah, Okay, please. Good afternoon, everybody. First of all, I would like to thank Professor Dr. Nansui organizing this very interesting microbiome symposium as an advance of the world's digestive health day. My topic is microbiome and cancer. So actually, this topic is very wide, so I cannot cover or hold the whole topic. So I will give some information about this. According to the current knowledge, it's insufficient to explain why a proportion of the individual exposed to environmental carcinogen or carrying or genetic predisposition to develop cancer disease. There are many factors must be important causing the cancer, but one element that has recently received attention is the human microbiome. That's why today we all are discussing about this topic. The human microbiome can impact on cancer initiation, cancer progression, response to treatment, including cancer immunotherapy. This is a gut microbiota can give rise to the oncogenic action and also have a tumor suppressive action. As an oncogenic action, it has a mechanism of gut permeability, DNA damage, inflammation, and aberrant signaling causing the oncogenesis. In the other way, it has a tumor suppressive action. Gut microbiota has a mechanism of antioxidant, barrier function, DNA. DNA repair, DNA repair, anti-inflammation, and signaling pathway. So there are the three general principles of the microbiome-related malignancy. The first principle is the effect of the microbiota on local and adjacent neoplasia. This means microbiota can affect or can progress to the malignancy when they located. Principle 2 is the presence of the estrobolome model of the distant effect. This is due to the hormonal factor, mainly estrogen, causing the estrogen-driven malignancy. So the malignancy will occur at the distant sites. The third principle is the complex interaction with the latent spiral, leading to the malignancy. So the latent spiral that we are hover in our lifespan, and once the latency is breached, they lead to the malignancy. So these are the general principle, three general principles of the microbiome-related malignancy. We are living at a time of the great ecological change. We all know that the global warming. So global warming at the macro level, disappearing of the microbiota at the micro level. This is called the human microbial ecological relationships. And because of this relationship change, their contribution to the cancer risk are changing. As an example, in developed country, the incidence of the gastric cancer is falling, whereas the esophageal adenocarcinoma is rising.
So in this figure, we can see the human migrated from the Asian country to the Western country. The decreased diversity of the intestinal microbiota and increased the cancer incidence in Western country. Of the micro into human malignancy, there are three classes. Class A is involving the immunologic tissue. Class B is a direct microbial interaction with the parenchymal cell, and Class C is a distant effect from the local interactions. So now I will discussing about the principle one. The first principle is a microbiota on local and adjacent neoplasia. This is due to the acute inflammation. That's why promoting the cancer in the luminal organ. So H. pylori is a very good example. H. pylori is colonizing before the major outer Africa migration, that is 58,000 years ago. It was ubiquitous in all human populations and is acquired in since early childhood and carry for nearly all the lifespan. H. pylori dominate the gastric microbiota. This can be examined with the gastric cysteine as rRNA. Therefore, H. pylori has been the ancient, dominant, and highly interacted member of the human gastric microbiota. So this figure is showing the human migration in Southeast Asian as a proposed from the H. pylori sequence. So the H. pylori infection are mainly they have a three origin. H. pylori originated from Europe, from the East Asian, and then from the Asian. That only for our Southeast Asian country, no? So from the H. pylori ဒီ sequence ကိုသိချင်အဖြစ်ကျမတို့ကဘယ်ကနေပြီးတော့ migrate ဖြစ်လာတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ကျမတို့ရဲ့ global PP ရဲ့ဒီ zip ကိုပါဒီ H. pylori sequence ကိုသိချင်အဖြစ် trace လုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့အဲ့ဒါကြောင့်မို့ဒီ figure ကဘာကိုသက်သေပြလဲဆိုရင် it's a major and surprising shift of the human microecology ဆိုတာကိုပြပါတယ် So H. pylori is a causative of the gastric adenocarcinoma that all we know. So it is due to the class B relationship. H. pylori is not only that, it's also strongly associated with the gastric lymphoma due to the class A relationship. And conversely, H. pylori has an inverse association with the esophageal adenocarcinoma. So this is consistent with the class C relationships. So now I will move to the second principle. This is about estrobolome. So enterobacterial genes whose products are capable of metabolizing the estrogen. This is called the human estrobolome. The bacterial species possessing the enzyme which involved in the estrogen deconjugation and conjugation. Estrobolome variation in functional deconjugated ability, they influence the development of the estrogen-driven neoplasia. There are three major forms of the endogenous estrogen. Estradiol E2 is dominant during the reproductive year. Estrone E1 is dominant after menopause. Estradiol E3 is dominant during their pregnancy. Generally, they have a two recognized estrogen receptor that is alpha and beta, are present in many healthy tissue, including breast, ovary, testes, prostate, bone, brain, vascular system. And also at the certain cancer of the breast, endometrium, prostate, bone, and glands. The gut microbial function, driving the estrogen metabolism and contributing to the proportion of the recirculated and excreted estrogen and estrogen metabolites. So reduction in specific gut bacteria in human, they increase excretion of the conjugated estrogen. So bacterial composition of the human estrobolome likely reflect the host factor. So it starts from since our bubble, no? The mode of the delivery, it depends on the mode of the delivery, delivered by vaginal delivery on the LSCS, and lifetime environmental influence, no? Industrialized city, they will change the microbiota. Including antibiotic use. So antibiotic ကိုမလိုလားအပ်ပဲနဲ့ငယ်ငယ်လေးတွေကသုံးခဲ့မယ်ဆိုရင်သူဒီ microbiota chain တွေအများကြီးဖြစ်ခဲ့ပြီးတစ်ချိန်မှာသူဒီ dysbiosis ကြောင့်မလို့ malignancy ကိုဒုက္ခဖြစ်တယ် And now another factor dietary composition. ဒါလည်းကျွန်တော်တို့သိပြီးသားပေါ့နော်အခုထိအသားပဲစားရအသေးရမစားဘူးဆိုတဲ့လူတွေရှိရပေါ့နော်ဆိုတော့ဒါလေးတွေကြောင့်ဒီသူတို့ရဲ့ diet ရဲ့ habit ပေါ့နော်အဲ့ပုံမူတည်ပြီးကျွန်တော်တို့ရဲ့ microbiota တွေ change ဖြစ်တာတွေအများကြီးရှိပါတယ်
The confluence of the both genetic and environmental modulator may shape the estrogen functionality that affect the cancer risk. So estrogen's data might inform future risk of the malignancy and measure for target restoration and maintenance of a healthy estrogen for that host. So the third principle is abrogation of the clinical latency leading to the malignant outcome. So Epstein-Barr virus is one of the examples. It is an anxious, ubiquitous, and persistent virus that obligately infected humans, leading to the lifelong latency. By adulthood, nearly all humans have acquired Epstein-Barr virus. Most Epstein-Barr virus positive individuals do not develop Epstein-Barr virus associated cancer, but instead just harbor the latent virus that may harbor a long-term malignant potential. So Epstein-Barr virus plays a part in neoplastic transformation when latency is breached. So there are three latency. The latency when it can give rise to the Burkitt's lymphoma. Latency 2, development of the nasopharyngeal carcinoma, Epstein-Barr virus positive Hodgkin lymphoma, Epstein-Barr virus positive gastric carcinoma, and T and natural killer cell lymphoma. Latency 3, it can cause the post-transplantation lymphoproliferative disease. So these are the mechanisms by which the micro promote the carcinogenesis. So I will talk about short to the point only. So in internal package, the micro, when we are ingesting micro, they can impair the barrier and mainly the dissociation of the cytoplasmic protein and causing accumulation of the cytoplasmic and nucleus beta-catenate. They were causing the tumorigenesis. As a channel B, there is a human papillomavirus, hepatitis B, C, and Epstein-Barr virus. They can cause the oncoprotein and activate the oncogene and inflammation, causing genetic instability and giving rise to the malignancy. Because of the barrier breach, they were causing the pro-inflammatory signaling and giving rise to the chronic inflammation and hallmark of the carcinogenesis. And it's a channel D. This is due to the dysbiosis, and they were causing the immune dysregulation and increasing of the microorganism associated molecular pattern, and they activate the toll receptor, giving rise to the tumorigenesis. So the microbiome-related malignancy, it can occur many malignancy that I have mentioned, but today is for the offense of the wall digestive health, so I will highlight on the microbiome and GI cancer. This relationship is not 100%, only have 20%. ဒါပေမဲ့ဒီ20%ရဲ့ပတ်သက်မှုကကျွန်တော်တို့ကဒီအစားအသောက်အနေထိုင်နေပေါ့နော် dysbiosis ကို prevention လုပ်နိုင်မယ်ဆိုတနည်းအားဖြင့်ကျွန်တော်တို့ဒီ GI malignancy ကိုလည်းကာကွယ်နိုင်မှာဖြစ်ပါတယ် So I will cover these GI cancer. So first is a gastric cancer. It has a H. pylori related and non-H. pylori related. H. pylori infection, they have a Cache and VE virulent strain. The H. pylori actually have a many strain, more than 200, but in which associated with the Cache and VE will have a high malignant tendency due to the many mechanisms causing the immune response and inflammation. In non-H. pylori infection, the non-H. pylori individual, they carry more abundant phyla of the Firmicutes, bacteria, and the Actinobacteria. So they also causing the immune response and inflammation of the local region, therefore giving rise to the gastric cancer. For the C. esophagus, GERD and paraesophagus that we know they, in one time they were developed into the C. esophagus by mechanism of the due to the antibiotic and PPI long-term use, they alter the microbiome. Main micro-association is Enterobacteria. And H. pylori infection has an inverse, opposite. They have a protective action of the C. esophagus. And early C. esophagus and the esophageal squamous dysplasia, there were increased immune response, inflammatory cytokine, and
Main micro-association are the gram-positive bacteria and gram-negative MAROs. For the colorectal cancer, high-fat diet, they were causing increased sulfate-reducing bacteria. So they transform primary bile acid to secondary bile acid, causing the tumor genesis. And starch and dietary fiber, they were causing the intestinal microbial fermentation, so increased pro-inflammatory mediator, decrease the DNA methylation mediated syndrome, and increase the P51 genes. It has a protective action of the CA colon. And same mechanisms and flukes and nests, they have an anti-inflammatory and anti-cancer effect, in preventing the CA colon. How about the colorectal adenoma and adenomatous polyps giving rise to the CA colon? In adenoma, colorectal adenoma, they increase proteobacteria and decrease the bacteria. So they stimulate the E-cadherin level, so giving rise to the progressive to the CA colon. In adenomatous polyp, the increased expression of the transcription factor, oncogene, Wnt gene, and the inflammatory gene associated with the micro is the fusobacteria. So they were from the colonic polyp, they were progressing into the CA colon by this mechanism. A recent report has indicated that overall abundance of the fusobacteria in CRC tissue is over 400 times higher than that of the adjacent normal tissue. Therefore, the measuring of the fusobacteria adjacent A may be potential biomarker for the diagnosis and also for the treatment of the CRC. And other microbiota and dysbiosis also can have a DNA damage in colonial epithelial cell, giving rise to the CA colon. So how about the liver cancer? The hepatic environment is greatly influenced by the pathogen and metabolite produced by the microbiota in GI tract through the hepatic portal renal system. So gut microbial dysbiosis contribute to the hepatocarcinogenesis. Because of the microbiota and microbial metabolites are detected by the liver resident immune cell and able to modify the hepatic metabolism. So in high-fat diet and obesity, they will cause the dysbiosis of gut microbiota, so increase DNA damage, inflammatory response, increase the intestinal permeability, so on, giving rise to the ACC chain. In pancreatic cancer also, pancreas is an extra gastric digestive organ. Accumulation of the gut microbiota might influence the pancreatic carcinogenesis by promoting the inflammation, activating the immune response, and cancer-associated inflammation. So the micro-association are H. pylori, Pseudomonas, and Fusobacterians. And another factor is that excess energy can feed both cancer cell and harmful microbes. So this is a beneficial effect of the diet, like many kind of the fruits, including apples and banana. The microspecies, they have a microspecies of the bifidobacteria. So the apple is a short chain fatty acid. So the effect on the human cell, they have a tight junction, provide the nutrient to colon cell, limit the pathogen growth, and maintain the barrier function. The broccoli have a lactobacillus acidophilus. They possess multiple vitamins, including biotin and B12. So they have a methylation of the DNA and histone modification. And most of the cereal has a Saccharomyces species, so they have an antioxidant effect, so reduce the DNA damage and reduce the inflammation. Now they also has a glucosinolate, so they inhibit the tumor growth. So these are the beneficial diets. These are the harmful effects. Most of the fatty-rich food and potato chips, they have a salmonella species. So they are also have a nitrous compound. So they can affect on the base pair shape in DNA and DNA aggregation. And salmonella species can release the secondary bile acid, so it has direct effect on the tumor proliferation. Most of the carbonated drink, they have E. coli, so they release the hydrogen sulfide.
So they can give rise to the reduced mucus protection, break down the intestinal barrier, and DNA damage. And most of the students will have a fusobacterial species, so they can cause inflammation and leaking of the tension. For the physiotherapy, microbes can harness to perform many therapeutic functions. Colonization of the specific niche in the gut lumen with the probiotic bacterial strain could help the control GI tract malignancy. Maintenance of the estrobolome that favor the estrogen excretion pathway may reduce the risk of developing estrogen-driven malignancy. So the microbiome affects the metabolism of xenobiotic we can use to treat the cancer. The response to a particular chemotherapeutic agent has been linked to the specific gut microbiome metabolic activities. So let's deal with healthy lifestyle in this new normal situation. These are my references, and thank you for your kind attention. Thank you very much, Professor Dawkinson, for your very short, comprehensive, but very concise, and then covering the many topics, very dangerous cancer associated with the association with the microbiome. Thank you very much. So I think it's a time to start the question and answer section. I think, may I call Dr. Winslow? Yes, ma'am. Can I have the questions and from the audience? Okay, okay, ma'am. Hello, Shimale. I use my alumni to win that way. How knowledge of microbiome general basic not only about a trip, easy and Mecomia, Shilu, general Milu Yava, Vida Kama general participant, Alma, let how Yava, Namamulushi, general. The Honinga with your video, like Lina Pia video, Milu Yava, and the video day of Shima, she microphone to point below, maybe we'll get a Yakama. Who generally could not who's your ma general who was screen share who stop little bit. Shall we go to the Biole? Say I'm not so speaker, Dr. Stein. Mommy like it. Milu Yawavi. Okay. Mamma go alone, Jesus de Mare. I do GI, a puello, you do Pueblo, shallow share, she is shareable. Who cannot know no teaching idea who are probiotic mali or bacteria job bacteria lare probiotic sheet, cheese lare probiotic sheet. Allah, Adache and the Chelly, teach Mari. I think Professor Tonanai, please. Okay, sir. They make quite young. Okay, boys. Oh, Naku Pauna, oh, Saccharomyces, yeast, but not Yabura. By bifidobacteria and lactobacillus caro, Pronacuaro, the bacteria, the man who the law said tomorrow Zicotamachia, Saccharomyces, Quegaro, the diarrhea, double treatment in the Tomari, Saccharomyces, Budati, Afghani, 17136, very a poet push here. It is for the therapeutic intervention in the only one about a probiotic which can treat diarrhea, treatment in the now. Channel lactobacilli other the bacteria yacharo churia supplement in the dona shiva. That we may supplement in the WHO or the evidence support malotau regular use of probiotic or recommend. Okay,
Okay အခြားမေးမဲ့များကိုဖိတ်ခေါ်ပါရခင်ဗျာ။ဆရာဝင်းကျော်ဟုတ်ကဲ့မေးပါခင်ဗျာ။ Hello မင်္ဂလာပါပထမဆုံးကျွန်တော်နာမည်ဒေါက်တာဝင်းထူးကျော်ပါကျွန်တော်တို့ဒီမန္တလေးက Hepatology Unit မှာရှိတဲ့ Professor ညိုမီခန်နိုင်လာရဲ့တငယ်ချင်းပါခင်ဗျအားလုံးမင်္ဂလာပါဆရာမတွေပြောရတာဟုတ်ကဲ့အားလုံးတော်တော်လေးလည်းအားရပါတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တခုပေါ့နော်ကျွန်တော်တခုသိချင်တာတခုတော့မဟုတ်ဘူးကျွန်တော်မေးမဲ့တမှာပါပါလိမ့်မယ်ဆိုတော့ပထမဆုံးကဒီ dysbiosis ဖြစ်သွားပြီပေါ့နော်ဒီ gut ထဲမှာ dysbiosis ဖြစ်သွားပြီဆိုရင်ဘလို့ symptoms တွေနဲ့ဒါအများဆုံးဖြစ်နိုင်လဲပေါ့အဲ့ဒါတစ်ချက်ပါနော်နောက်တစ်ခုကဒီဆရာမလေးတို့ပြောတဲ့ထဲမှာကျွန်တော်တို့ဒီ bacteria ဆိုအဓိကပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ protozoa မှာကျွန်တော်ရဲ့clinical experience ပေါ့နော်ဒီ protozoa infection most ကတော့ intestinal amoebiasis hepatic amoebiasis အဲ့ဒါတွေက upper Burma မှာတော်တော်လေးကိုတွေ့နေရတယ်ပေါ့ကျွန်တော်ဒါတော့တခုတော့ရှိတာပေါ့ကျွန်တော်အဲ့ဒါကိုလည်းဒီ intestinal amoebiasis ဆိုlab investigation တို့တခြား radiological investigation တို့နဲ့confirm လုပ်တာမျိုးရှိလား rather than history and physical examination ပေါ့နော်အဓိကတော့ကျွန်တော် history နဲ့ physical examination သုံးပြီးတော့ပဲ diagnose လုပ်တာများပါတယ် hepatic amoebiasis လည်းတူတူပါပဲဆိုတော့ဒီ amoebic hepatitis မှာရော radiologist ဒီ ultrasound examination ဒီ effective ဖြစ်နိုင်ပါမလားအဲ့ဒါလေးပါကျွန်တော်ရှင်းပြပြပါမယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ် I think Professor Emiso can answer the question. Can Professor Emiso, can you hear me? Okay, I can hear ma. Okay,ဆရာမေးတာက amoebic hepatitis မှာhepatitis မှာ radiological investigations လုပ်လို့ရလားလို့ပြောတာလို့ထင်ပါတယ်နော် effective ဖြစ်ပါမလားအဲ့ဒါနဲ့ultrasound နဲ့ပေါ့နော် diagnose လုပ်မယ်ဆိုရင်ပေါ့အဲ့တစ်ချက်ပါintestinal amoebiasis ကိုတော့ကျွန်တော်တို့က lab investigation နဲ့အဆင်ပြေပါမလား rather than physical examination clinical history taken ကလွဲရင်ပေါ့နော်အဲ့ဒါနဲ့များသွားလို့အဆင်ပြေပါမလားအဲ့ဒါလေးလည်းသိချင်ပါတယ်နော်နောက် dysbiosis ဖြစ်တဲ့အခါမှာသူ့ရဲ့ symptom တွေအများဖြစ်ပါရင်းနဲ့လာလဲပေါ့ဟုတ်ကဲ့အဲ့ဒီမတိုင်ပြီးတော့ Emiso သူ question ကလေdysbiosis symptom နဲ့ GI symptoms in dysbiosis ဟုတ်ကဲ့ကြားမှာ dysbiosis ဘာဖြစ်လဲမှာsymptoms GI symptoms တွေ patient ကဘာ symptom တွေလဲလာမလဲတဲ့ dysbiosis ဖြစ်လို့ရှိရင်တဲ့ ဟုတ်ကဲ့မှာအဲ့တော့ဟိုပါပေါ့နော်ဆရာရဲ့amoebiasis ကနေစဖြစ်ရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဆရာသိတဲ့အတိုင်းပါပဲ intestinal amoebiasis ဆိုတာ amoebic dysentery ပေါ့နော်ဒီလိုဟာမျိုးကတော့ clinical features ပေါ့ type of dysentery သူ stew ဘလို့သွားတယ်လဲသွားတဲ့ stew ကဘာလဲဟလာ bacillary နဲ့ amoebic နဲ့ခွဲတဲ့ factors တွေကျမတို့အများကြီးရှိရပေါ့နော်သွားနောက်ပြီးတော့ laboratory investigations တွေလည်းဒီတိုင်းပဲအများကြီးရှိရပေါ့နော်ဥပမာဆိုလို့ရှိရင် amoebic dysentery ဆိုလို့ရှိရင်parasites တွေbacillary dysentery ကပို့ပြီးတော့ blood and mucus တွေများတယ် amoebic bacillus offensive တွေစသဖြင့် clinically ဒီ stew ရဲ့ macroscopically and microscopically ကိုခွဲတဲ့ကျမတို့ fact ဟိုပါပေါ့အချက်တွေအများကြီးဒါ clinical ဆိုတော့ဆရာလဲဆိုတာဒီပြီးသလောက်ဖြစ်ပါတယ် and then laboratory investigation ကြတော့ကျမတို့ကRE2 ပေါ့ဆရာ RE2 ကovary ပါမယ် cyst တွေပါမယ် and then trophozoites တွေတွေ့ချင်တွေ့နိုင်တယ် mucus နဲ့ blood တွေတွေ့မယ်နောက်ပြီးတော့ကျမတို့ serology test တွေလည်းလုပ်လို့ရတယ် for the invasive infection တွေအတွက်က ELISA test လိုဟာမျိုး amoebogen test လိုဟာမျိုးတွေပေါ့နော်ဒါမျိုးတွေကျမတို့ industry လုပ်ရတယ် usually ကတော့ based on the clinical နဲ့သူ့ရဲ့ character two of the character and their systemic inflammation features တွေကိုကြည့်ပြီးတော့ပဲကျမတို့ diagnose လုပ်တာများပါတယ် dysentery နဲ့ line amoebic လား bacillary လားဒီနှစ်ခုကျမတို့ကခွဲမယ်ပေါ့နော် systemic inflammation symptoms တွေများရင်ဒါ bacillary fever တွေ pain တွေနဲ့တော်တော်လေးလာဆိုတာမျိုးပေါ့အဲ့တော့ဒါအဓိကတော့ clinical ဆရာ laboratory သွားတင်နေဆိုလို့ရှိရင်တော့ stool examination ကနေကျမတို့ခွဲလို့ရတယ်နောက် radiology မေးတယ်သူဟိုဘသူကပြတ်သွားတယ်နော် hello ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်တော်ရင်မျိုးဘက်ကပြတ်သွားတယ်တင်နေဆရာဝင်းစော sorry မဘယ်ကနေပြောဟိုနောက် account တစ်ခုကနေပြောပါမယ်ဟိုမီးပြတ်တော့ wifi က stable မဖြစ်လို့ပါဟုတ်
အဲ့တော့ဘောနော် liver မှာ amoebic liver disease ကတော့ amoebic liver abscess ပေါ့ usually ဒါကတော့ကျမတို့ဘောနော် ultrasound နဲ့လည်း diagnose လုပ်နိုင်ပါတယ် symptom plus ultrasound ပေါ့နော်အဲ့ဒါနဲ့လုပ်နိုင်တယ်နောက်ပြီးထပ်လုပ်ချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်စောစောပြောတဲ့ immunological test တွေနဲ့လုပ်လို့ရပါတယ် radiology only ကတော့ကျမတို့ကဘောနော်ဒီ SO တွေ့မယ်နော်ဒီခါလေးကျရင် ANCOV source လို့ဟာမျိုး mixed echogenicity လို့ဟာမျိုးတွေတွေ့နေမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါ together with the clinical features နဲ့ပေါင်းပြီးတော့ကျမတို့ diagnose လုပ်လို့ရပါတယ်နောက်တစ်ခုဆရာမေးတာက dysbiosis ပေါ့နော် dysbiosis microbacteria microbiomes တွေရဲ့ alterations of the microbiomes ကဘာ symptom ပြမလဲလို့ဆရာမေးထားတာရှိပါတယ်ရှိတဲ့အခါမှာတမန်ကတော့ usually ကတော့သူကတော့သိမှာတော့မဟုတ်ဘူးဆရာဒါကြောင့်မို့လို့စောစောကပြောသလိုကျွန်မတင်ပြလို့ chronic infection တွေစီအောင်ဆက်ဖြစ်သွားတယ်သူ့မှာဘာလဲဆို molecular level ထဲမှာ cellular level ထဲမှာတော့ changes တွေဖြစ်နေစောစောကပြောသလို acid တွေ bacteria ဟိုပါစားချက် ဟုတ်ကဲ့ရလားကြားပါလား hello we can hear you oh okay မကြားပါတယ်နော် yes we can hear you ဟုတ်ကဲ့မဒီပါဟောမီးကြောင် stable မဖြစ်လို့ wifi အဲ့တော့ဒီလိုဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့စောစောပြောသလို pathogenic organisms တွေများလာတယ် overwhelm လုပ်သွားတယ်ဒီက commensals တွေကိုများလာတယ် permeability တွေတက်လာတယ် bacteria တွေကလည်း strain ကဟိုပေါ့နော်သူက pathogenic strains တွေများလာတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ invade ဖြစ်ပြီးတော့ symptomatic ဖြစ်နိုင်ပါတယ် symptomatic ဆို mucosa inflammation ပေါ့ဒါတောင်မှကျမတို့မှာက GI mucosa မှာလည်း immune system ရှိတယ်ကျမတို့ရဲ့ immune system စောစောပြောသလို innate immunity ရှိတယ် adaptive immunity ရှိတယ်ဒါကဒီဝင်လာတဲ့ bacteria တွေ pathogenic bacteria များလို့သူဝင်လာလို့ကိုယ့်ရဲ့ immunity ကနိုင်နေဆိုလို့ရှိရင်တောင်မှဒါဒီ asymptomatic ပဲဖြစ်မယ်ကိုယ့်ရဲ့ immunity ကျနေတဲ့လူမျိုးဆိုလို့ရှိရင်တော့ impaired immunity or not innate as well as adaptive immunity ဒါမျိုးဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျမတို့ symptomatic ဖြစ်လာမယ် GI inflammation တွေဖြစ်မယ် ulcerations တွေဖြစ်မယ်အဲ့တော့ immunity နဲ့လည်းဆိုင်ပါတယ်ဟိုအဲ့တော့သူ symptomatic ဖြစ်တယ်မဖြစ်ချင်းဒီကိုယ့်ရဲ့ immunity ဘယ်လောက်ကောင်းလဲပုံမှာလဲဆိုင်ပါတယ်။ Now usually ကတော့သူကဒါကြောင့်မို့ chronic disease တွေဖြစ်သွားတယ်။ dysbiosis ဖြစ်နေရင်ကိုမသိဘူးအကြာကြီးပဲ။အဲ့ဒါတဖြည်းဖြည်းနဲ့သွားရင်ကနေကျမတို့စောစောကျမတင်ပြတဲ့ chronic diseases တွေဆက်ဖြစ်သွားတာရှိပါတယ်။ဟုတ်ကျေးဇူးပါဟိုတခုပေါ့ကျွန်တော်တို့ဟိုပါလေchronic ခုနက liver abscess မရောက်သေးဘူးပေါ့နော် amoebic hepatitis အဆင့်ပေါ့နောက်တစ်ခုက chronic amoebic colitis ပေါ့အဲ့လိုမျိုးဆိုရင်ရောကျွန်တော် investigation test ဆိုင်ကျွန်တော်တို့က history နဲ့ physical examination ကပို့ပြီးတော့အရေးကြီးမလားခုနပြောတဲ့ chart investigation ကပို့အရေးကြီးမလား usually ကတော့ဆရာဟိုကျမတို့ industry နဲ့ amoebiasis ကတော့ clinical diagnosis ပေါ့နော်ဒီတဲ့ပို့လုံးချင်2 examination လေးရယ်အဲ့မှာ 2 မှာ ovary cyst တွေဒီ vegetative forms တွေရှာမှာရယ်နောက် blood ပေါ့နော် blood ကပို့ပြီးတော့ mucus တွေပိုများတယ်ပေါ့ကျမတို့ဟိုရှိပါတယ်နောက် charcoal laden crystal တို့ပါတော့အကြောင်းတော့ micro မှာတင်ရတဲ့ဟာတွေပေါ့နော်အဲ့ဒါတွေတွေ့မယ်နောက်ပြီးတော့ကျမတို့ immunology test တွေလုပ်လို့ရပါတယ်ဒါပေမဲ့ usually ကအဲ့အထိကျမတို့သွားလိမ့်မရှိဘူးပေါ့ clinical နဲ့ပဲကျမတို့ကုတယ်ဟို metro ပေးရလည်းလွယ်တယ်ဟလာဟို onidazole ပေးရလည်းလွယ်တယ်ဆိုတော့ therapeutic trial နေတယ်တချို့ကလည်း disinfectant bacillary နဲ့မိဘတောင်သိပ်ပြီးမစင်စားတော့နှစ်ခုစလုံးကိုဝိုင်းပြီးဟိုပေးလိုက်တာမျိုးတွေလည်းရှိရဲဆိုတော့ clinical နဲ့ပဲသွားပြီး therapeutic trial နဲ့ပဲသွားတာတော့များတယ်တကယ်တမ်း academically လုပ်ချင်ရင်တော့ 2 examination တွေလိုက်ရမယ် immunological test တွေလုပ်ရမယ် liver abscess ထိဆိုလို့ရှိရင်တော့ radiology က helpful ဖြစ်ပါတယ်ကျေးဇူးပါခင်ဗျာကျွန်တော်လည်းအဲ့ဒီပုံစံနဲ့သွားနေလို့အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်တေးချောင်း confirm လုပ်တာပါနောက်ကျွန်တော်ဥစားလေး experience တစ်ခုလောက်ကျွန်တော် share ပေးချင်ပါတယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်လက်ရှိပေါ့နော် website Japan Heart မှာလည်းကျွန်တော် senior ဟိုစားပါ MON နဲ့ကျွန်တော်လုပ်နေအောင်နော်ဆိုတော့ဒီနေ့ patient တယောက်ကျွန်တော်တွေ့လိုက်တယ်တွေ့တယ်ဆိုတော့သူကလာပြတာတော့ level ပေါ့နော် level ကသူ့မှာအနာဖြစ်နေတယ်အဲ့ level နာဖြစ်တာကလည်းဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ဒီကျွန်တော်တတဘက်ကအမျိုးသမီးက36နဲ့39နှစ်အဲဒီ level ကိုသူယောဂဘုံကြီးကနေပြီးတော့သူဖြစ်နေတဲ့ symptom ဒီ level တက်ဆွဖြစ်တယ်နော်ဆိုတော့စားလို့ရှိရင်ဘိုက်ထဲမှာအစာမချက်ဘူးထောင်းနေတယ် level တက်ဆွဖြစ်တယ်နောက်တစ်ခါသူဟိုလှုပ်တက်ရှာလို့ရှိရင်မောကျင်တယ်ဆိုတော့အဲ့ဒါပထမဆုံးကသူ့မှာဘာဖြစ်နေလဲဆိုတော့စောပိုင်းကဒီ nodular goiter သူ့မှာကရှိတယ်ဆိုတော့ nodular goiter ဒီကျွန်တော်ကဒီလာပြတဲ့ patient ကိုကျွန်တော် history trace line နဲ့ကျွန်တော်ကြည့်ရင်လည်းကျွန်တော်မေးကြည့်လိုက်တာသူ့မှာအနာရှိတာကအဲ့ပထမဒီနောက်ဆုံးလာပြတာအနာဖြစ်လို့လာပြတာပြောကခုကြီးကနေစစ်ထိုးလိုက်လို့ဖြစ်တာအဲ့ဒီမတိုင်သူ့ level မှာကျွန်တော်ကသွားတွေ့တာ scar surgical scar တွေ့တယ်အဲ့ဒီ scar ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့မေးကြည့်လိုက်တော့သူ့ရဲ့ document တွေပေါ့အကုန်ထုတ်ပြတယ်အဲ့ဒီမှာသူလာတဲ့အထက်မှာသူအရင်တော့က level ယောဂါပေါ့နော် level ယောဂါဆိုရင်ကျွန်တော်သူ့ရဲ့ chart ကိုကြည့်လိုက်တော့လုံးဝဒီ normal ဒီ nodular goiter
asymptomatic လုံးဝ toxic sign နဲ့ဆင်တယ်လုံးဝမရှိဘူး just nodular normal ပဲဆိုတော့အဲ့မှာသူပြောမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်ရန်ကုန်ကတကယ်ဟိုပေါ့နာမည်ကျော်ပုဂ္ဂလိက private hospital တခုသွားပြတယ်အဲ့မှာရှိတဲ့ဒီ surgeon professor ပါပဲကျွန်တော်နာမည်တော့မပြောပြစေနဲ့သူကဒီ11ဒီ vita ကြောင့်ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဒါကိုခွဲလိုက်ရင်ပျောက်မယ်ဆိုတော့ဒီ patient ပြောလိုက်တယ်အဲ့တော့သူသဘောတူတယ်ခွဲလိုက်တယ်330ကုန်သွားတယ်ကုန်သွားပြီးတဲ့အခါမှာဆေးရုံကပြန်ဆင်းတဲ့အခါမှာသူ11တစ်ဆူဆူကမပြောက်ဘူးသူတော့ပြတော့လည်း11တစ်ဆူဆူဖြစ်လို့တော့ပြတာအဲ့ဒီလူလူရှိလို့တော့ပြတာခွဲပြီးတော့လည်းဒီအရင်မပြောက်မပြောက်တော့တခါသူတို့ပတာမှာဘုန်းကြီးတော့ပြတော့ယောဂဆိုပြီးတော့ဆေးလို့တော့အဲ့အနာကြီးဖြစ်လာအနာဖြစ်တော့လာပြတော့ကျွန်တော် history လိုက်တော့ကျွန်တော်ခုနဥစ္စာပေါ့ intestinal dysbiosis ကျွန်တော်ရဲ့ဟိုတွေးကြုံမှားရင်လည်းမှားမယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်အများဖြင့်သတိထားမိတာတွေဒီ sense of incomplete defecation ဝန်သွားရင်အာမရတာ chronic case ပေါ့နော် chronic အဲ့ဒါရှိတာများတယ်နောက်တချို့ဒီအစဆိုင်ရင်တိတာတယ်ထောက်လာတယ်ဘိုက်ထဲမှာအစဆိုင်ရင်ထောက်တယ်နောက် sense of chill ပေါ့ဟိုတစ်ခါကကြလေးတိုင်းမခံကြည့်ဘူးနောက်ဇက်ကြောမကြတက်တဲ့ခေါင်းအုံတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါတွေဒီများတော့အဲ့ဒီ symptom တွေဒီ abdomen နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဖြစ်လာတာများတော့ကျွန်တော်အဲ့ဒီဥစ္စာလည်းမေးတယ်မေးပြီးတော့ကျွန်တော် examination လုပ်တဲ့အခါမှာခုန chronic colitis ဆိုတော့တွေ့တယ်နောက် chronic hepatitis ဆိုလည်းတွေ့တော့ကျွန်တော်ကတော့ခုနမပြောလို့ပဲအဲ့ဒီဥစ္စာကိုဒီက treat လုပ်ပေးလိုက်တယ် level နာတော့တက်ကျွန်တော်တို့ထပ်ပြီးတော့ဂျပန်မှာခွဲပေးလိုက်တယ်အဲ့ဒါကောင်းသွားတယ်ခွဲပြီးတဲ့နောက်ပိုင်းမှာ general symptom တွေကျွန်တော်အဲ့ဒါနေက treat လုပ်ပေးလိုက်တော့သူ level ဒီလုံးဝဟိုခံစားတဲ့ဥစ္စာတွေအကုန်ပျောက်သွားတယ်ဟိုသိလိုက်တာပေါ့နော်ဒီအမျိုးဒီ misdiagnose ဖြစ်နိုင်တယ်ပေါ့နော်ဒီ level အကျိတ်လာပြတိုင်း level အကျိတ်ကြောင့်မဟုတ်ဘဲနဲ့ level တက်ဆူဆူဖြစ်တာတွေလည်းဖြစ်နိုင်တာကိုသွားသိလိုက်ရတယ်အဲ့ဒါလေးကကျွန်တော်အားလုံး share လုပ်တာပါခင်ဗျ။မှန်ရင်လည်းကျွန်တော်ပြောလို့ရပါတယ်ခင်ဗျ။ကျေးဇူးပါ။ နောက်ထပ်မေးမယ်လူလေး ရှိတယ်မဟိုဒေါ်နွယ်အောင်လက်ထောင်ထားတာတွေ့ပါတယ်ဒေါက်တာဒေါ်နွယ်အောင်မေးလို့ရပါတယ်ခင်ဗျကျမနွယ်အောင်မှာမမနဲ့ speaker 3ယောက်စလုံးကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ကျေးဇူးပါပဲခင်ဗျာမမတို့ရဲ့ဟိုစာကိုလေးတက်ပေးတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ talk ကိုတက်ပေးတဲ့အတွက်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်Okay, hello. No,ပြောလိုက် ကြားတယ် we can hear you very well. ဟို third speaker လေ Professor ဒေါက်တာဆိုင်ကိုမေးချင်တာပါ။ပြောပါတယ်ကြားတယ်။ပြောသွားတဲ့အခါမှာလေဒီ microbes တွေနဲ့ GI cancer က relation ရှိတာ 20% လို့ပြောပါတယ်။အဲ့ဒီမှာသူက PPI ပေးလို့ရှိရင်ပေါ့လေဟို gut microbes တွေကို order ဖြစ်တယ်ပေါ့ order ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်အဲ့တော့ကျမတို့ PPI ကိုလေဒီဟို GP တွေကသုံးရပါတယ်အဲ့တော့ PPI သုံးတဲ့အခါမှာကျမတို့ဒီဟိုပါပေါ့လေ probiotics တွေကိုထည့်ပြီးတော့ပေးတင်သလား PPI ကိုကျမတို့ usually ဆိုရင်တော့ဟို2 weeks to 3 weeks တို့ပေးပါတယ်ပေါ့နော်ဟို symptoms ပေါ်မှာလိုက်ပြီးပေါ့ depending on the severity ကျမတို့ပေးရတယ်ပေါ့လေအဲ့တော့ PPI ကိုကျမတို့ဘယ်လို precaution နဲ့သုံးတင်ပါတယ်လေ PPI သုံးတဲ့အခါမှာကျမတို့ဒီ prebiotics ကို probiotics ကိုထည့်ပြီးတော့သုံးတင်ပါသလားအဲ့ဒါလေးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဟုတ်တယ် Okay sorry please byeလို့ကြာhello hi please ဟုတ်မ hello ကြားရနော်ကြားတယ်ဒီမိကုန်းလေးကတော့လေနည်းနည်းတော့ဖြေရခဲ့တယ်ခုနမပြောခဲ့တဲ့မှာကအဓိက PPI long term use ပေါ့နော်အဲ့ဒါတွေကကြီးရဒီလို case မျိုးတွေရဲ့နောက်ဒီ very esophageal တွေနဲ့ symptom ကအများနဲ့ persist ဖြစ်နေရင်သူက PPI ပေးကြတယ်ပေါ့အဲ့ခါကျရင် PPI ကလိုရာတက်ပို့ပြီးတော့ long term ဖြစ်သွားတဲ့အခါမှာဒီ microbiota chain တွေဖြစ်နိုင်တယ်ဆိုတာကို highlight လုပ်ချင်တာပါအဲ့တော့လိုအပ်ရင်တော့ဒီ patient symptom ရှိနေတော့လည်းကျွန်တော်ပေးရမှာပေါ့နော်အကယ်၍ symptom က response လုပ်ပြီးဆိုရင်တော့ PPI ကိုတက်နိုင်ရင်တော့မြင်step down ခေါ်တယ်ပေါ့နော် dose ကို short ပြီးထည့်လို့ရအောင်ကြိုးစားကြည့်ရတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးတော်လည်းတိုင်းပြီးလို့ရအောင်မနနေအောင်မေးရမေးဖို့တက်တော့မှာ probiotic နဲ့တွေ့ပြီးသုံးရမလားပေါ့နော်ဆိုတော့အဲ့ဒါလေးလည်းတော်တော်တော့ပြောရခဲ့တယ်အခုဒီကျွန်တော်တို့ဒီ guideline မှာပေါ့နော် probiotic usage ရဲ့ guideline မှာကဒီလို PPI long term ပြည့်တဲ့အခါမှာ microbiota chain တက်ကိုဒီ probiotic တွဲပြရမယ်ဆိုတဲ့ guideline တော့လုံးလုံးဆယ်တော့မရှိသေးဘူးမှာအဲ့တော့အဲ့ဒီကတော့ဒီတော့ပြောရခက်ပါသေးတယ်အမတို့တန်းစီဖြည့်ပေးပါ
the Kerano, PPI, long-term usage caro, microbiota, to some extent affected arrow, no doubt, no doubt, particularly the Udima acidity microbiome they are needed, but the acidity the GI track the Nenetiam Pare, Yarima, Paiwa Punya. Dabi meleve, kuna which might also ragaleve, or did it mati you bono, Matiro, a good donor me the loop, pepper probiotic, where to a balu, pure one, nearly tetabono. So that Kajaro, the PBI over, Dokisai Biodolo, PBI over, Umasoro, Tidita, or two. Guideline ya pime, guideline ya baby losi, the kelo melo abuso on demand therapy bebo. On demand therapy, they don't go away. Diluvio guided usage on PPI solution or local recommend low by. Thank you. Thank you, okay, Mama. Okay, now general say out Mia Wing or pick over there, say out Mia Wing let out have it. Okay. GB ba maro alo yesu de mare jono pipi so tin ja pi de atwe jono ti jina le probiotic တွေက အများကြီးအုပ်စုအများကြီးရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်လေဒီအတွက်ကြောင့်ဥမာကျွန်တော်တို့ probiotic တွေပေးတဲ့အခါမှာဥမာ GI tract အတွက်ဆိုရင်ဘယ်ဟာပိုကောင်းမလဲအဲ့လို liver အတွက်ဆိုရင်ဘယ်ဟာပိုကောင်းမလား restoration အတွက်ပေါ့နော် immunity အတွက်ပေါ့နော် renal အတွက်အဲ့လိုမျိုးကျွန်တော်တို့နည်းနည်းခွဲခြားပြီး highlight လုပ်ပေးနေမှာဘာလို့လဲဆိုတော့လွန်ခဲ့တဲ့တစ်နှစ်လောက်ကနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ renal failure မှာ creatinine ကျဖို့ဆိုပြီးတော့ judo force ပဲကျွန်တော်ပေါ်လာရည်အဲ့ဒီအားလေးကိုကျွန်တော်နည်းနည်းဟိုဘလို့ဟာဘယ်အုပ်စုကိုပိုကောင်းလဲဆိုတာကိုဘယ် system အတွက်ပိုကောင်းလဲသိကြပါတယ်နောက်တစ်ချက်ကတော့ကျွန်တော်တို့ H pylori education က antibiotic က14ရက်ပေးရပါတယ် PPI လည်းပေးရပါတယ်အဲ့လိုပေးတဲ့အခါမှာဒီကက်က microbiota တွေပြောင်းလဲသွားတယ်လို့လည်းသိရပါတယ်အဲ့ဒီအတွက်ကောမမတို့ဘလို့ကျွန်တော်တို့ဟာတင်ကြားပေးခြင်းပါလေသိကြပါတယ်Professor Ratanai, please. Ratanai. ဟုတ်ကဲ့ပါမဟုတ်အဲ့မိခိုးနေကတော့အများနဲ့မင်းနေကြမိခိုးနေပါပဲအဲ့တော့အဓိကတော့ကျွန်တော်ဟိုနောက်ဆုံးနေပြန်ပြင်မယ်ဆိုတော့ခုန PPI ကတော့အရှိကမအားလို့လည်းဖြည့်ပြီးသွားပါပြီPPI use ကတော့ PPI က acid ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့တော့ဒီ normalတွေကိုသူကဟိုဖယ်လိုက်တာပေါ့နော်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ gut က alter ဖြစ်သွားတယ်ဆိုတော့ဒီ pathogenic bacteria တွေပေါ်လာနိုင်တယ် for example Clostridium difficile လို့ပါတော့မှာအဲ့ရနေပြီးတော့မှဖြစ်လာနိုင်တယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီတာရကတွေကအများကြီးရှိပါတယ်အဲ့တော့ PPI တေချာပေါ့အဲ့တော့ PPI long term မသုံးရင်ရပါပြီနောက် probiotic လေးနဲ့တွဲပေးမလားဆိုတဲ့အခါကျတော့လေခုနပြောသလိုပဲဒီ alter ဖြစ်သွားတဲ့ microbiota တွေမှာကျွန်တော်ဘယ် organism ကဟို alter ဖြစ်တာလဲဆိုတော့မသိဘဲနဲ့နော် probiotic တွေကိုထပ်ပေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းအနာတခြားစီးတခြားလေးဖြစ်သွားနိုင်တာပေါ့နော်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ PPI long term PPI သုံးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဟို probiotic ဆွဲတွဲသုံးရမယ်ဆိုတာတော့ကျွန်တော်တို့မထောက်ခံပါဘူးအဲ့ဒီတစ်ခုပေါ့နော်နောက်တစ်ခါဟိုရှိပါတယ်ဟိုအများကြီးရှိပါတယ် probiotic တွေသုံးတဲ့အခါမှာအထူးသဖြင့်တော့ဒီအများကြီးကတော့ဒီ acute diarrhea မှာပဲသုံးပါတယ် acute diarrhea မှာတော့ဒီ saccharomyces ပါတဲ့ဒီ probiotic ဆိုလို့ရှိရင်တော့ treatment အနေနဲ့ပေါ့ treatment အနေနဲ့သုံးပါတယ်ကျန်တဲ့ဟာတွေကတော့ lactobacillus ဆိုတာလည်းပဲဒီ acute diarrhea မှာသုံးလို့ရပါတယ် lactobacillus rhamnosus ဆိုတာရှိတယ်နောက်ပြီးတော့မှဒီဟိုပါပေါ့နော်ဟိုနောက် lactobacillus series တွေအများကြီးရှိတာပေါ့အဲ့ဒါတော့အများဖြင့်ဒီ acute diarrhea ကိုသက်သာစေပါတယ်ဒါပေမဲ့ပေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့မှာ acute diarrhea မှာ3ရက်ထက်ပိုမပေးပေါ့ diarrhea ရော့သွားတာနဲ့ပဲ probiotic ကိုကြပ်လိုက်မယ်လို့အဲ့ဒါမျိုးရှိပါတယ်နောက် inflammatory bowel disease မှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့အဓိက establish တာကျွန်တော်ဒီဟိုပေါ့ Phage လို့ခေါ်ပါတယ်ဒါဒီမှာတော့ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံမှာတော့ရှားပါသေးတယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ဟိုinflammatory bowel disease မှာ ulcerative colitis ရ pancolitis ဖြစ်လို့ရှိရင်သူကကျွန်တော်တို့ဟိုရပ်ပလိုက်ဟိုချက်ပလိုက်ရတာ surgery လုပ်ပြီးတော့ option လေးလုပ်လိုက်ပြီးလို့ရှိရင်ကျန်တဲ့ ileum လေးကိုပုံမှန်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီ ileostomy နဲ့ bite အပြင်ဘက်ကိုထုတ်တယ်ပေါ့ဒါပေမဲ့နိုင်ငံခြားသားတွေကတော့အပြင်ဘက်ကိုအပေါက်ထုတ်တာကိုသူမကြိုက်ဘူးမကြိုက်တဲ့အခါကျတော့ကျွန်တော်တို့ကဘာလို့ ရလဲဆိုတော့ဒီ rectum ထိကိုဆွဲထုတ်လိုက်ပြီးတော့မှ ileum ကိုဆွဲထုတ်ပြီးတော့ rectum တုလုပ်လိုက်တာပေါ့ pouch လုပ်လိုက်တယ်အဲ့ ileum ကြီးကိုပဲပြီးအဲ့ဒါကို pouch anus နဲ့လာဆက်တာပေါ့အဲ့ဒါ pouch therapy လို့ခေါ်တော့အဲ့ pouch ရှိတဲ့သူတွေကခဏခဏ infection ဝင်တဲ့အခါအဲ့ဒါ pouchitis လို့ခေါ်ပါတယ်
Pouchitis စီမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီ antibiotic ဒီ cocktail လို့ခေါ်တော့ mixture 3မျိုး4မျိုးပေါင်းထားရရှိပါတယ်အဲ့ဒါကို VS-3 လို့ခေါ်တဲ့အဲ့ branding နဲ့လာပါတယ်အဲ့ဒီဟာကတေချာပေါက်ဒီ pouchitis အတွက်ကောင်းနေပြီဆိုတော့အဲ့တော့ဒီအများကြီးရှိပါတယ်ကျမတို့လည်းအလွတ်တော့အဲ့ဒါမမှတ်နိုင်ဘူးပေါ့နော်ဒါပေမဲ့အများကြီး acute diarrhea မှာ lactobacillus ကိုသုံးလို့ရတယ် saccharomyces para ကိုသုံးလို့ရတယ်ဒါအောင်ရှိသေးတယ်နောက်ထပ်သူ့ရဲ့ colony forming unit ပေါ့ CFU ဆိုခေါ်တဲ့အဲ့ colony forming unit ကပေါ့ဘယ်လောက်ထိများတယ်လဲဆိုတာခုနကတော့ immune ဆိုလဲအဲ့ဒီမှာ highlight လုပ်ပြထားပါတယ်ဘယ်လောက်ထိဘယ်ယောဂဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်လောက်ထိသုံးရမလဲဆိုတဲ့ဒေါ် immune ဆိုရဲ့ slide ထဲမှာပါပါတယ်အဲ့လောက်ထိသုံးနိုင်မှဒါလည်းသူ့ရဲ့ maximum effective dose ကိုရမှာပါအဲ့တော့ခုလောလောဆယ်ကျွန်တော်တို့ဆိုရှင်ဈေးကွက်ထဲမှာပေါ်တော့ okay ဆရာတို့အနေနဲ့သုံးချင်နေဆိုတော့ဘာ microorganism probiotics ထဲမှာကိုသုံးမဲ့ probiotics ထဲမှာဘာ microorganism တွေပါတာလဲဘယ်လောက် colony forming unit ပါတာလဲနောက်တစ်ခါကျွန်တော်ပြောထားသလိုပဲ probiotic ဆိုတာကဒီနာမည်တစ်ခုတည်းမဟုတ်ဘူးသူ့နောက်မှာ species တွေရှိတယ်သူ့နောက်မှာသူ့ရဲ့ designation တွေရှိတယ်သူ့ရဲ့အဲ့တော့ဒီခုနပြောတဲ့ lactobacillus LG နောက်ကနေတော့မှ ATT 0173 စသဖြင့်အဲ့နာမည်တိနံပါတ်တိပါတဲ့ဟာမျိုးတွေမှာပဲကျွန်တော်တို့ကဒါ therapeutic အနေနဲ့ treatment အနေနဲ့သုံးလို့ရပါတယ်ကျန်တာတွေကတော့ supplement တွေပဲဖြစ်ပါတယ်အများအပြားတွေ့နေတဲ့ဟာတွေပေါ့နော် colony forming unit ကလည်းဘယ်လောက်ထိသုံးမယ်ဆိုတဲ့ဟာမျိုးကကျတော့တက်သူ့ဟာသူရှိပြီးသားပါဆိုတော့ဒေါ် immune ဆိုရဲ့ slide ထဲမှာသူတေချာပြထားပါတယ်ဒါလေးဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးတော်ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့ဘလို့ဘုန်းကလက်ထောင်ထားတာရှိပါသေးတယ်ရှေ့ကမိုက်ခရိုဖုန်းလေးဖွင့်ပြီးတော့ပြပါမင်္ဂလာပါရွှေဝါဒေါက်တာကျော်လေးပါဆရာကြီးတော်ထေးမင်္ဂလာပါရှင်ဆရာကြီးတော်ထေးမတက်ဘူးအောင်လို့ကျွန်မစိတ်မကောင်းဖြစ်နေတာဟုတ်တက်ပါတယ်အစားဆုံးတက်ပါတယ်မေးစရာလေးရှိလို့ပါဟုတ်ကဲ့ပါဆရာကြီးတော်ထေးမေးပါရှင်ကျွန်တော်တို့ဒီဗမာစကားရှိပါတယ်ဝင်းတလုံးကောင်းရင်ခေါင်းမခဲဘူးဆိုတာဟုတ်ကဲ့ဝင်းတလုံးကောင်းတယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ကအဲ့ဒါလေးကိုကျွန်တော်သိချင်ပါတယ်နောက်တစ်ခုကခေါင်းတော်မခဲမှာတော့intestinal ရော extra intestinal disease ရောကင်းမယ်ဆိုရင်ခေါင်းမခဲမှာတော့96ပါတော့ကင်းမလားမသိပါအဲ့တော့သိရင်တော့အဲ့ဒီဝင်းတလုံးကောင်းတယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ရဲ့အဲ့ဒီခေါင်းမခဲတာလေပေါ့အဲ့ဒါလေးသိပြရတယ်အဲ့ဒါကတော့ဆရာတို့တွေဒီလိုတာလေဟိုဘယ်လိုပြောမလဲကျမတို့လေ့လာသင်ကြားတဲ့အနောက်တိုင်းဟိုပါပေါ့နော်ပညာအနေနဲ့တော့ဒီလိုမျိုးထည့်ပြောထားတာတော့မရှိဘူးဆရာရဲ့ဟုတ်ကဲ့အနောက်တိုင်းစီးပညာအရတော့ထည့်ပြောထားတာမရှိပေမဲ့လည်းပဲအခုဆိုလို့ရှိရင်ဆရာဟိုဒီ gut microbiota မပေါ်ခင်တည်းကနော်ဒီဟို stomach နဲ့ brain နဲ့ access တွေလည်းရှိတယ်နော်stomach brain axis အခုကျတော့ neuroendocrine axis တခါဒီ brain နဲ့အခု microbiota ပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့ရင် brain the gut နဲ့ brain နဲ့ axis microbiota ပေါ်မှာဆိုတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့တော့ဆရာကြီးဒီတွဲပြီးယူမယ်ဆိုရင်တော့လည်းရနိုင်တယ်ပေါ့ဆရာကြီးဟုတ်တွဲပြီးယူမယ်ဆိုရင်တော့ရနိုင်တယ်ဆိုတော့ဝင်းတလုံးကောင်းရင်ဆိုတာအခု gut microbiota ကိုပြောကြတာပြောတော့ gut microbiota နဲ့ဒီခေါင်းနဲ့မပတ်သက်ဘူးလို့ပြောလို့တော့မရတော့ဘူးဒါပေမဲ့လည်းဒါတွေကတော့ဇလောဆင်မှာတော့ဟိုပါပေါ့လေဒီ microbiota နဲ့ပတ်သက်လို့ရှိရင်တော့သူကဟို research အဆင့်မှာပဲရှိသေးတယ်အဲ့ဒါကတော့လေ research အဆင့်မှာပဲရှိသေးတော့ခုနကျမတို့ပြောခဲ့တဲ့အထက်မှာလည်းထည့်ပြီးတော့ပြောခဲ့ပါတယ်ဆရာရဲ့ဟိုမှာဆိုတော့သူဒီ gut ကိုသူကဟိုဒီ stress condition တွေတို့နောက်တစ်ခုကလည်းပဲဒီ anxiety တွေတို့နောက်ဒီ pain receptor တွေ pain perception တွေကိုချော့ချပေးတာတို့ဒီလိုမျိုးတွေလည်းရှိတဲ့အခါကျတော့ဒီလိုကနေတစ်ဆင့်ဝင်းတလုံးကောင်းရင်ခေါင်းမခဲဘူးဆိုတဲ့ဥစ္စာလေးကလည်းတွဲယူလို့ရသွားပြန်တယ်လို့ကျွန်မထင်ပါတယ်ဟုတ်ကဲ့နော်နောက်တစ်ခုကလည်းဟိုဒီ digestion အဆိုင်ဖြစ်တာဆရာတို့ဟိုအရင်တည်းကပေါ်ခဲ့တဲ့ mechanism တွေရှိပြီးသားပါအဲ့ဒါတွေကဘာလဲဆိုတော့ဟို functional dyspepsia တို့နန်ဟိုအဲ့ဒီအထဲတွေမှာလည်းပဲဒီကျမတို့ဟို satiety center တွေနဲ့ဒီ gastric နဲ့ဆက်ဆက်နေကြတာပဲလေဆက်ဆက်နေကြတာပဲဆိုတဲ့အခါကျတော့ဒီ satiety center တို့ဟိုကျမတို့ကမြင်စားလိုက်တယ် satiety center ကိုပို့လိုက်တဲ့ဥစ္စာကဟို message ကနောက်ကျသွားတယ်အဲ့ဒီ message ပြန်လာပြီးမှကျမတို့ကမတရားစားလိုက်ပြီးဝင်သွားတာအရင်များသွားတယ်ဆိုကျမတို့ရဲ့ဟိုလုံနိုင်တဲ့ capacity တဲ့လွန်နေပြီပေါ့နော်အဲ့ဒီလိုခါမျိုးကြတော့လည်းပဲဆရာရဲ့ဒါဝင်းတလုံးဝင်းထဲမှာမနိုင်တဲ့ဝင်ကိုထမ်းနေရတဲ့အခါကျတော့ဒီအပေါ်ကခေါင်းကဟိုခေါင်းခဲတယ်ဆိုတဲ့ဥစ္စာမျိုးလဲ
ဒါလည်းဖြစ်နိုင်တာပဲနောက်တစ်ခုကလည်းပဲဆရာကိုယ်တိုင်လည်းဟိုပါပေါ့နော်ဒီအသက်အရွယ်မှာအထိဥပုပ်တွေပါလေးစောင့်ပြီးတော့လူကပေါ့ပါနေပြီဆိုလို့ရှိရင်လည်းခေါင်းလေးလူကပေါ့ပါနေရင်ခေါင်းကလည်းအလိုလိုက်ပြီးပေါ့ပါနေတာပေါ့နော်တခါကျ heavy meal တွေစားလိုက်လို့လူလေးလာပြီဆိုရင်လည်းခေါင်းကလိုက်သေးတော့ဒီလိုနဲ့လည်းရှင်းလူကြီးတွေကဝင်းတလုံးကောင်းရင်တော့ခေါင်းမခဲဘူးဆိုတဲ့ဥစ္စာမျိုးပြောခဲ့တယ်လို့လည်းဆိုယူဆလို့ရနိုင်တယ်ပေါ့လေဒါပေမဲ့အခုဒီ scientifically ဒီလို access တွေပေါ်လာတဲ့အခါကျတော့လေဒီလိုဥစ္စာကကျမတို့ယူဆခဲ့တဲ့အယူဆကိုထောက်ခံပေးမှာပါဟုတ်ကျွန်တော်ထင်တာဝင်းတလုံးကောင်းရင်ဆိုတာ bowel habit ကိုများဆိုလို့ကလားလို့ဝင်းဆိုရင်တော့ဆရာ starting from digestion အကုန်လုံး absorption နောက်ခုနကတော့ပြောလို့ digestion absorption ပြီးတော့မှ secretion ဒါတွေအကုန်လုံးနဲ့သက်ဆိုင်တယ်လို့ယူဆပါတယ်ဆရာဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ပါဆရာဟုတ်ကဲ့ပါဆရာဦးစေအတွင်းမေးလို့ရပါပြီခင်ဗျဆရာဦးစေအတွင်းမိုက်ခရိုဖုန်းလေးဖွင့်ပြီးမေးပါHello ဟုတ်ကဲ့ကြားပါတယ်ဆရာကျွန်တော်ဘကိုက GP ပါဟုတ်ပါကျွန်တော် GP မှာတော့ alcoholism တွေကလာတယ်မှာဒါကြ hepatitis တခါကျတော့ascites တို့fetal edema တို့နဲ့arteriosis တွေပါတယ်လာတယ်အဲ့လို case တွေမှာဒီ probiotics ပါတယ်နဲ့ dose of the function ရှိလာတယ်မှာအသိကြပါဟုတ်ကဲ့ပါဆရာ Professor Eminso please Professor Eminso can you hear me Eminso ကြားပါပြီဟုတ်ကဲ့အဲ့တော့ဆရာ alcoholic ပြောပါတယ်ဟုတ်ကဲ့အဲ့တော့စောစောကပြောသလိုပဲဒီ cirrhotic ပေါ့နော် alcoholic itself ကလည်းဒီ gut barrier function ကို disrupt ဖြစ်စေတယ်အဲ့ဒီမှာတခါ gut motility ကလည်းကြာမယ် alcohol တောင်းလို့ gut motility ကြာမယ် biliary stasis တွေရှိတယ်အဲ့ဒီ condition မှာဆိုရင် pathogenic organism တွေပိုပြီးများနိုင်တယ် secondary bile acids တွေ production များတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့လည်းဒုက္ခတွေပေးတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီလို condition တွေမှာကျမတို့ကဒီ gut microbiome ဆိုတာ pathogenic ဖြစ်လို့ရှိရင်ပိုပြီးတော့ toxic ဖြစ်စေပါတယ်ဖြစ်စေပြီးတော့ဆောက်တာပြောသလိုပဲ portal circulation ကနေ liver ကိုရောက်ပြီးတော့ liver မှာsmoldering infections တွေဖြစ်နေရင်ကနေပြီးတော့ကျမတို့က fibrosis cirrhosis ဆိုအဲ့ဒီအထိဝင်သွားပါတယ်အဲ့တော့ alcohol ဘယ် state မှာကျမတို့ကဒီ probiotics ကိုပေးရမလဲဆိုတာကတော့ဒီမှာသူတို့ recommendations တွေအရာကတော့ကျမတို့က hepatic encephalopathy လို့ဝင်သွားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ပေးပါတယ် recommendations တွေက alcoholic hepatitis တို့ဘာလို့ကတော့ just strongly recommend တော့သူတို့မပြောသေးဘူးရက်တော့ probiotics ပါတွဲတော့ရမလားအဲ့လိုလေကျမတို့ပြောလို့တော့မရသေးပါဘူးဘယ် state လောက်မှာတော့ကျမတို့ probiotic ကိုစထည့်သင့်ပြီလေပေါ့နော်စထည့်သင့်ပြီလေဆိုတော့ okay သိကြတယ် cirrhosis ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီ gut liver axis က destruction ဖြစ်သွားမယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီကနေလာတဲ့ consequences တွေပေါ့နော်ဆိုတော့ပြောတယ် hepatic encephalopathy တို့ minimal change of overt မဟုတ်ရင်တော့ minimal hepatic encephalopathy လိုဟာမျိုးဒါမှမဟုတ် encephalopathy ကို prevent လုပ်ဖို့အတွက် primary prophylaxis ဒါမှမဟုတ် secondary prophylaxis အဲ့ဒီတွေမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ recommended လုပ်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ level of evidence ကတော့2လောက်ပဲရှိတယ်အဲ့ဒါ WGO guideline ကပြောလို့ရှိရင်ရှိပါတယ်ဒါပေမဲ့ alcohol တောက်တာနဲ့ဒီလူကအရက်သမားပဲတောက်တာနဲ့ probiotics ပေးရမလားဆိုတဲ့ဟာကတော့တော်တော်လေးတော့စဉ်းစားစရာရှိပါတယ်ကျမတို့မှာ data တွေလည်းအများကြီးလိုပါသေးတယ်အဲ့ဒီအဆင့်မှာတော့ကျမတို့သွားတိုက်ရမယ်လို့တော့ကျမတို့တော့မတွေ့သေးပါဘူးဟုတ်ကဲ့ Galaxy A21s လက်ထောင်ထားတာတွေ့ပါတယ်ဆရာမေးလို့ရပါပြီကျွန်တော်လားမသိဘူးကိုပို့တော့ပါဆရာမိုက်ခရိုတာပါတော်မောပဲပါဗျာကျွန်တော်တို့ကနယ်မှာ line မကောက်တော့လေအခု zoom ကအလဲပိုင်းတော်တော်များများလွတ်သွားပါတယ်ဒါမဲ့လို့လဲပြောသမျှကျွန်တော်တို့ကြားသမျှကတော့အတော်လေးကျွန်တော်တို့အမြင်ပြောင်းသွားတယ်ဆိုတော့ speaker တွေရဲ့ပြောတာကကျွန်တော်အာနေတဲ့ effect တော်တော်များများရှိတယ်ဆိုတာလဲပြောတာပါဘယ်လိုပြောင်းသွားလဲဆိုကျွန်တော်တို့အရင်ကလက်တို့ဒီ probiotic ဆိုလို့ရှိရင်ဝင်သွားတာပဲသုံးကြတာလေအခုကတော့တခြား system တွေမှာယောဂတွေကလည်း probiotic ရဲ့ effect တွေအများကြီးပါနေတာဆိုတာသိလိုက်ရပါတယ်နောက်တစ်ခုက GP မှာတကယ်သုံးနေတာက probiotic ဆိုရင်ဈေးအပေါ်ဆုံးဟာကတစ်ခွက်စာ250လေကျန်တာကတော့
ခွက်စာကို800လည်းရှိတယ်1000ကျော်တန်းလည်းရှိတယ်ပေါ့အဲ့ဒါတွေကများသောအားဖြင့်ကအဲ့ဒါပေးလိုက်လို့ရှိရင်တခြားတကယ် main treatment ဆေးတွေနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဈေးကအများကြီးกว่าရုပ်ရက်တော်တော်များများကတအားလိုပြီးတင်တော့ပေးတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီမှာနားထောင်လိုက်ရတာကတော့ lifestyle တွေရောအသေးအရွယ်အစုံစားတာတွေရောဒါတွေကကျွန်တော် dysbiosis ကိုကာဝယ်ပေးတယ်ဆိုတာသိရတဲ့အများကြီးကျေးဇူးတင်ပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့အခုကကျွန်တော်ပြောတာကတော့အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်တယ်ကျွန်တော်တို့ GP ရဲ့ဟိုဒီဟင်္သာမှာလုံနေတဲ့ GP တယောက်နေတော့ probiotic ပေါ်မှာအမြင်ပေါ့နော်တိုးချက်အမြင်ပြီးတော့ပြောင်းသွားတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုကျွန်တော်ပြောပြချင်တာပါခင်ဗျာကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆရာနောက်လဲအဲ့လိုဟုတ်ကဲ့နောက်ပိုင်းလဲအဲ့လိုဟာလေးတွေကျွန်တော်တို့တတ်နိုင်သလောက်နားထောင်နေပါတယ်ခင်ဗျာကြပါဆရာကျမတို့လည်းကြိုးစားပါမယ်ဆရာဝင်းစော်နဲ့လည်းကျမတို့ညှိထားတာလေးတွေရှိပါတယ်အနည်းဆုံးတော့ရင်ဟိုတစ်လကိုတစ်ချိန်လောက်ပဲဖြစ်ဖြစ်ကျမတို့ဒီဘက်က GI ဒီဘက်ကနေပြီးတော့ရင်နောက်ဘက်ကဆရာတို့ကတောင်းဆိုရင်လည်းပဲဆရာကြီးဦးဝင်းစော်ရှိကိုဆက်သွယ်ပြီးတော့ရင်တောင်းဆိုပြီးတော့ရင်ကျမတို့အားလုံးညှိနှိုင်းပြီးတော့ရင်ဒီလိုတစ်လတစ်ချိန်လောက်လုပ်နိုင်အောင်ပေါ့လေအဲ့လိုစီစဉ်ပါမယ်ဆရာကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆရာဟုတ်ကဲ့ခင်ဗျာစင်မကြီးတို့ပြောတာကျွန်တော်တို့အတွက်အများကြီးကျိုးရှိပါတယ်အတွေးအမြင်တွေလည်းပြောင်းလာပါတယ်အတွေးအမြင်လည်းပိုတိုးတက်လာတယ်လို့ပြောတာပါဟုတ်ကဲ့ပါကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ပါကျွန်တော်တို့ဟိုဟာနောက်ထပ်မေးမဲ့သူများရှိပါသေးလားခင်ဗျာလက်ထောင်ထားတဲ့သူတော့မရှိပါဘူးနောက်ထပ်မေးမဲ့သူများရှိလို့ရှိရင်ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်ရှေ့မှာရှိတဲ့မိုက်ခရိုဖုန်းလေးကိုဖွင့်ပြီးတော့မေးပါခင်ဗျာဟယ်လိုဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့အမကြီးကျမဒေါက်တာမြင့်သိမ်းပါ GP ပါပဲရှင်ဟုတ်ကဲ့ပါရှင်ကြားလားမသိပါဟုတ်ကဲ့ပါဟုတ်ကျမတို့အခုဒီ public ထဲမှာလေ normal healthy subject တွေကဒီ probiotic တွေကို regular use အနေနဲ့ daily တောက်နေကြတာကိုတွေ့ပါတယ်မှာအဲ့ဒါကိုအမတို့ကဘယ်လို recommendation ပေးကြမှာလဲရှင် I think Professor Tanay please ကျမဒီမေးခွန်းကိုဖြေချင်နေပါတယ်မမလည်းဖြေမယ်ဖြေချင်နေတယ်ဆိုတာသိလို့ဟုတ်ကဲ့ပါရှင်ငါ့ကိုကျမတို့ကိုယ်တိုင်တော့ဟိုဒိန်းပြောဒိန်းနေလို့လုပ်ပြီးတောက်နေကြတော့เนาะ probiotics တွေပါတယ်ဆိုတော့ပါလေအဲ့တော့ဟိုကျမရဲ့ဟိုတလောကပဲနိုင်ငံခြားကနေပြီးတော့မှဟို probiotic အကြောင်းကိုလာပြောတဲ့ဟိုပါပေါ့เนาะ expert တယောက်လာပါတယ်အဲ့ဒါကိုလည်းမေးကြပါတယ်မိကိုနေသူပြောပါတယ်ကျမတို့က healthy ဖြစ်တယ်ဆိုကြတဲ့ဟိုခန္ဓာကိုယ်ထဲမှာ microorganism တွေက balance ဖြစ်နေတာပေါ့เนาะအဲ့တော့ balance ဖြစ်နေတဲ့ status မှာအပြင်ကနေနောက်ထပ် microorganism တွေထပ်ထည့်လိုက်လို့ရှိရင်imbalance ဖြစ်သွားနိုင်တယ်အဲ့တော့ balance ဖြစ်နေတဲ့ condition ကိုဘာဖြစ်လို့ကိုယ့်ကိုမထိန်းမနဲ့တဘာဝနည်းတိုင်းမထိန်းမနဲ့ဘာလို့အပြင်ကနေထပ်ပြီးတော့ထည့်ချင်တာလဲတကယ်တော့ probiotics are these are the life microorganism တွေပဲအဲ့တော့သူကအပြင်ကနေတော့နောက်ထပ် microorganism ထည့်လိုက်လို့ရှိရင်ကျမတို့ရဲ့ balance ဖြစ်နေတဲ့ status ကြီးက imbalance ဖြစ်သွားမယ်တခုခုပေါ့ lactobacilli ပါတဲ့ probiotics ထည့်လိုက်လို့ရှိရင် lactobacilli ကြီးကပိုများလာမယ် abundance ပိုဖြစ်မယ်ဆိုရင် community မှာ microbiome organism community မှာ imbalance ဖြစ်သွားတယ်အဲ့ဒီခါကျမှ dysbiosis ဝင်ဖို့အတွက် risk ကပိုများတယ်လို့သူကဖြေပါတယ်ရှင်ကျမလည်းဒီတိုင်းပဲဖြေချင်ပါတယ်ညို့သိအဆင်ပြေပါပြီလားဟုတ်ကဲ့မအဆင်ပြေပါပြီရှင်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ပါရှင်ချားမိမဲ့သူများကိုဖိတ်ခေါ်ပါတယ်ခင်ဗျာဘလို့ကြားလားဟုတ်ကဲ့ကြားပါတယ်နာမည်လေးနဲ့မိတ်ဆက်ပြီးတော့မေးပါခင်ဗျာကျွန်တော်ဒေါက်တာကျော်ကြီးမှာကျွန်တော်တို့သမိုင်းဒေါ်လာလို့ပြကျွန်တော်တို့ရဲ့ဆက်ငယ်ပြီးတော့ဆရာမကြီးပါသမိုင်းမင်္ဂလာပါဗျာမင်္ဂလာပါရှင်ဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်ပြည်ကြရင်တော့probioticတွေကအခုကတော်တော်လေး hot topic ဖြစ်လာတာပေါ့နော်အဲ့ဒါလည်းကျွန်တော်တို့ကတော့မှမရတော့ဒီကြဈေးကြီးတာဈေးကြီးတော့သဘာဝနည်းနဲ့လွယ်လွယ်ကူကူညွှန်ကြားပြလို့ရတဲ့ probiotic ပြောရတဲ့မမအစားတော့လေးတွေပေါ့နော်အခုကျွန်တော်ဒီနေ့ပတ်ပတ်တော့ပြောလို့အဲ့လိုလေးတွေသိကြပါလေခင်ဗျာဒီလိုရတယ်နော်ကျေးဇူးပါခင်ဗျာမမကတော့ဒေါ်အေးမြစုကိုဖြေခိုင်းပါမယ်အေးမြစုရေကြားပါပြီအေးသူမိကိုရောကြားလိုက်လားမမဘက်ကတော့တိတ်ကြည့်တယ်မှမကြားလိုက်ကြားလိုက်အေး
So, yeah, so I build a prebiotics here, probiotics here, so my picture in your piat prebiotics rich food, see, area tomorrow, she must be a money by my hand, excuse me. So I build NEMC, Chatoma, prebiotic rich food, see, pare, you're saying that will have you now potatoes, no, the rich baked potatoes look for it. Nale she bare now bro so that very let's accept it vegetable leaves tea bare mongin lo hamuri paware damuri paware na bro artichoke so this is kind of the veggie lo hamure or no tomorrow pe lim mui lo pe osu re ani vegetables lo hamure era myo are prebiotics rich foods tea phit bare da ya pamani pama sa lo ya da ba probiotics ကတော့ကျွန်တော်တို့သိသလိုပဲအားလုံးသိတဲ့အတိုင်းပဲ yogurt ပေါ့နော် yogurt ဒိန်းညင်မှာဆိုလို့ရှိရင် lactobacillus ပါတယ်လို့ပြောကြပါတယ်အဲ့တော့ဒါလေးဒါ probiotics နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာဒါလောက်သိပါတယ်ဆရာအဲ့တော့ colorful vegetables and colorful ဆိုတော့မမတော်တန်းတိုင်းလည်းပြောပါတယ် the balance ဖြစ်တဲ့ diet မှာဆိုဒီ Mediterranean food စီပါတယ်ဆိုတော့ colorful food စီ colorful fruits စီဒီ diet ကဒါကျမတို့အတွက် healthy ဖြစ်စေပါတယ်ဆိုတော့ပြောရင် unhealthy ဖြစ်စေတဲ့စာတွေကတော့ဟိုအရင်အသင့်စားသုံးရန် preserve လုပ်ထားတဲ့ food တွေ canned food တွေနောက်ပြီးတော့ဟို high fat diet တွေနော် deep fry လုပ်ထားတဲ့ fat တွေဒါတွေအကုန်လုံးကကျမတို့ရဲ့ဟို pathogenic bacteria တွေကိုပွားစေတယ် dysbiosis ကိုဖြစ်စေတယ်အဲ့တော့ဒီ food တွေကိုရှောင်ရမယ်ဆိုတော့ food တွေကိုဆောင်လို့ရပါတယ်โอเคပါနောက်ထပ်တစ်ယောက်ကဒေါက်တာဒေါ်သီတာချိုလက်ထောင်ထားပါတယ်ဒေါက်တာဒေါ်သီတာချိုရှေ့ကမိုက်ခရိုဖုန်းလေးဖွင့်ပြီးမေးလို့ရပါတယ်ခင်ဗျာပြောပါမယ်ဟုတ်ကဲ့ပါကျွန်မသိချင်တာကတော့ဆရာမကြီးဒေါက်တာအင်းမင်းစိုးကိုမေးချင်ပါတယ်ရှင်ကျွန်မဟို portal hypertension နဲ့ cirrhosis patient ကို probiotic အနေနဲ့ဘယ်လောက်ပေးရမလဲဘယ်လောက်ကြာပေးရမလဲနောက်ပြီးတော့ antibiotic အနေနဲ့ရောပေးထားရပါမလားလို့သိချင်ပါတယ်ရှင်အဲ့ဒါပြောလို့ပေါ့နော်ကျမတို့ဟို state ပေါ့ best state ပေါ်မှာကျမတို့မိနေတာလေပေါ့မိနေတာလေဟိုမှာ portal hypertension ရှိတယ် and သူကဟို decompensated cirrhosis ဖြစ်တယ်ဟလာ encephalopathy လေးလည်းရဘူးတယ်နည်းနည်းလေး change of the minimal ဟိုပါပေါ့နော်ဟို minimal changes လေးရှိခဲ့တယ်ဘာညာဆိုရင်ကျမတို့ recommendation ရှိပါတယ်ပေးလို့ရပါတယ်ဘယ်လောက်ထိပေးရမလဲဆိုတာကတော့အဲ့မှာ trials တွေအမျိုးစုံရှိရှင်အဲ့တော့ဥပမာ၄လစမ်းထားတဲ့ trials တွေလည်းရှိတယ်အဲ့တော့ different ဟိုပါပေါ့နော် different duration and different doses တွေ and different combinations တွေအဲ့လိုမျိုးတွေစမ်းထားတဲ့ trials တွေအများကြီးပဲဒီလိုမျိုးကြတော့ကျမတို့ combination တွေသုံးတယ်ဆိုတော့ပြောသလို acute ကြီးမှာမတော်တန်းပြောသလို saccharomyces ဆိုသုံးလိုက်တာမျိုးဒီကကြတော့ lactobacillus ဆိုသုံးရတယ်များတော့ဒီလိုမျိုးယောဂါတွေကြတော့ကျမတို့ multi mixtures တွေကိုသုံးတာများပါတယ် dose တွေကလည်းဒီ paper တစ်ခုခုကတော့ variation တွေရှိတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မို့ကျမတို့က guideline အနေနဲ့ WGO guideline မှာဆိုတော့ပြောရဲ minimum prevent လုပ်တဲ့ dose ကိုပေးလို့ရတယ်ဒါမျိုးဆိုတော့ပြောသလိုပေါ့နော် compensated cirrhosis ဖြစ်နေတဲ့ဟာကိုကျမတို့ပေးမလားဒါတွေကစဉ်းစားစရာရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့အလကားနေနေတော့သူ balance ဖြစ်နေ compensated state မှာရှိရင်တော့ဒါသိပြီး recommend လုပ်လို့ decompensated ဖြစ်တဲ့ encephalopathy ဝင်အကြောင်းတွေခံနေဝင်လဲဝင်ပြီးလို့လို့ဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့ပေးဖို့ recommend ရှိပါတယ် letter of evidence က2ပါအဲ့မှာလေကျမတို့သုံးမဲ့ဟာတွေက duration ပေါ့ duration ကအမျိုးမျိုး trial တွေရှိရယ်၄လလည်းရှိရယ်တစ်နှစ်လည်းရှိရယ်ဆိုတော့အမျိုးမျိုးရှိရတဲ့ကြောင့်မလို့တကယ်တမ်း WGO guideline မှာ duration တော့မထည့်ထားပါဘူး guideline တွေမှာဘယ်လောက်ပေးရမလဲဆိုတော့ကာလကိုပြတ်ပြတ်သားသားညွှန်ကြားထားခြင်းမရှိပါဘူးသူ့ရဲ့ bacteria genus species နဲ့ strains ကိုပဲသူ recommend လုပ်ထားတာရှိတယ်နောက် dosage ကိုပဲ recommend လုပ်ထားတာရှိတယ်အော် duration မပြတ်သားဘူးကျမတို့ဘယ်လောက်ပေးရမလဲဆိုတာကတိတိကျကျထွက်ထားတဲ့ papers တွေမရှိပါဘူးဟုတ်ကဲ့ပါဟိုတခုမေးချင်လို့ပါရှင်အဲ decompensated cirrhosis plus ပေါ့လေသူက hepatitis C ကြောင့်ဖြစ်တဲ့ decompensated cirrhosis ဖြစ်ပြီးတော့မှ portal hypertension လည်းရှိနေတော့ခု novotin နေလိုမျိုး antibiotic မျိုးပေးထားမယ်ဆိုရင်ဘယ်နှလလောက်ပေးရမလဲဒါမှမဟုတ် prebiotic နဲ့လည်းပေါင်းအောင်မလားသိချင်ပါတယ်ရှင်prebiotic rich diet ကတော့သူ့အတွက် beneficial ဖြစ်ပါတယ်ဒါတွေကပေးလို့ရပါတယ်နောက်တစ်ခုက antibiotics ပေါ့နော် antibiotics မှာလည်းကျမတို့ကonce patients ကဒီတစ်ခါလောက်သူက decompensated ဖြစ်သွားတယ် minimal encephalopathy လေးပဲဝင်ကျမတို့ကဒီ antibiotics တွေပေးဖို့အတွက် guideline တွေမှာ recommendation တွေရှိပါတယ် non absorbable antibiotics like rifaximin လည်းပေးလို့ရတယ်နောက်တစ်ခုကကျတော့ novotin လိုဟာမျိုးကလည်းကျမတို့ပေးလို့ရပါတယ် encephalopathy ဝင်မှုသွားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင် spontaneous bacterial peritonitis တစ်ခါလောက်ဝင်မှုသွားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့က long term ပေးလို့ရပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်
Okay, that on Harry Lugom, she about charm easy, we made ya. I go pony me up, point below Belu Yava. Hello, Sayo, the Kumijinova, Adama Mama, Sajala. No, so that the about the yogurt or Bababi or Chimbadi, Kinchi to Hamuri Jaro, and Tiny to Hamuri, County to Hamurada, Chimpauta citizen, through the go, Blue Kume Sinamlan, which is my Salam. Okay. Kimchi ကတော့သူတို့ပါတယ်လို့ပြောရရှင်။ဒါမှမဟုတ်ကျမတို့ရှိမှာတောင် Inolex ဆိုတာအဲ့ kimchi ကနေထွက်လာတဲ့ products ကနေပေါ့နော် probiotics သူက yeast နဲ့ probiotics နဲ့ပေါင်းတဲ့ဟာလေးတစ်ခုအောင်ကျမတို့ရှိမှာတလောကတော့ဈေးကွက်ထဲမှာရှိပါတယ် Inolex ဆိုပြီးတော့လာတယ်။အဲ့ဒါကတော့ kimchi ကနေလာတယ်ဆိုပြီးတော့ပြောထားရှိပါတယ်။ kimchi ကတော့ကျမတို့အခုတော့လေကျမတို့ရိုးရအစားတောက်တော့မဟုတ်ဒါပေမဲ့အခုတော့လေကျမတို့တော်တော်လေးရင်းနှီးနေတဲ့ဟာဖြစ်နေပြီပေါ့နော်။ဆိုတော့ဒါလေးလည်းပြောပါတယ်ဆရာပြောတာမှန်ပါတယ်။ထိုင်းရီတို့ဆိုတော့ပြောရခေါင်းရည်တော့ကျမချင်းဘတ်တွေပါလက်လုတ်ချင်တွေပါရွာမှာလုံးနဲ့အားတွေလေကျမတို့လည်းဟိုကျမတို့ဒီမှာ local research papers တွေလုပ်ဖို့တော့လိုသေးတယ်ထင်တယ်ဒါကျမတို့ရဲ့ diet ဖြစ်နေတယ်လေကျမတို့ diet ကျမတို့ဘယ်လောက်ပါဝင်မှုရှိလဲပါလဲညာလဲဆိုတော့ကျမတို့ကိုယ်တိုင် papers တွေလုံးနိုင်မှပို့ပြီးတော့သိပါမယ်လို့ထင်ပါတယ်ဆရာဒါအခုဟာပြောတဲ့ diet တွေကတော့နိုင်ငံတကာမှာလုပ်ထားတဲ့ research papers တွေရကိုးကားပြီးပြောတာဖြစ်ပါတယ်ကို diet အကြောင်းကိုသိဖို့ကတော့ကိုမှလည်းကိုပိုင်း own study လေးလုပ်ထားဖို့တော့လိုတာပေါ့ဆရာဟုတ်ကဲ့ပါကျေးဇူးပါဟုတ်ကဲ့ပါကျွန်တော်တို့လက်ထောက်ထားတဲ့သတင်းမရှိပါဘူး3နိုင်ရက်ပွဲတော့မှာပါ the last question ဟုတ်လားဆရာမကြီးမေးကျင်တော့သူများမေးလို့ရပါသေးတယ်ကျွန်တော်မေးချင်လို့ပါဟုတ်ကဲ့ပါဒီနေ့အောင်ဟိုလက်လို့ချင်းကနေပြီးတော့ H pylori ရလာနိုင်တယ်ဆိုပြီးတော့ပြောထားတဲ့ဟာရှိခဲ့ပါတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီလက်လို့ချင်း H pylori ရောဒီ CA stomach ကိုသူဖြစ်စေနိုင်တဲ့ပြင်ကိုလုံးကင်ဆာထိပါသွားနိုင်ပါသလားအဲ့ဒါလေးကိုနည်းနည်းဟိုဖြစ်ချင်တာမှနောက်ပြီးတော့သူ dose ကတော့အရင်ပေးထားတဲ့ dose ကဥစ္စာရဲ့ amoxicillin ရဲ့ clarithromycin ရဲ့နောက်ပြီးတော့ metro ရဲ့ဟိုသူ dose နဲ့ပေးထားတာရှိတယ်အဲ့ဒီဟာပဲဆက်ပြီးပေးရမှာလားတကယ်လို့ H pylori တွေ့ခဲ့ရင်ပေါ့အဲ့ဒါလေးနည်းနည်းသိချင်လို့ပါပါ Dr. Sai please Professor Dr. Sai Dr. Sai ပါ mute ဖြစ်ထားလို့ mute ဖြစ်ထားလို့လား Dr. Sai can you okay thank you Dr. Sai please can you got the questions Yes ma ဟိုမတော့တင်ချုံမေးမိကွာဒီ H pylori က CA ကိုလုံးဖြစ်နိုင်သလားလို့မေးရလားမသူအဲ့လိုလေရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်လို့တော့ထည့်ပါတယ်ကိုလုံးဖြစ်တယ်လို့တော့သူကမစွတ်ဆွဲဘူးရှိတယ်အဲ့ဒီဟာဟိုပြနိုင်ပါသလားလို့ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုက H pylori ကြောင့် CA stomach ကိုဖြစ်စေတယ်သူ CA ကိုလုံးလေးပါထိပါသွားနိုင်သလားအဲ့ဒါလေးတွေရဲ့နောက်ပြီးတော့သူ H pylori dose ကအဲ့ဒီ amoxicillin ရဲ့ clarithromycin ရဲ့ metro ရဲ့ကိုသူရင်ပေးထားတဲ့ dose တိုင်းပဲပေးရမှာလားအဲ့ဒါလေးတွေဟုတ်ဟိုလေ H pylori eradication ဒီ regime ကတော့လေခုနောက်ပိုင်းမှာတော့ပြောင်းသွားပြီမှာဒီသူAmerican guideline ကနေပြီးပြောထားတဲ့အရာဆိုတော့သူတို့ recommend လုပ်ထားတာပေါ့နော် only 2 regime မှာဟုတ်ဆိုအရင်ကျမတို့သိထားတဲ့ amoxicillin ရဲ့ clarithromycin ရဲ့ဒီ PPI combination ပေါ့နော်အဲ့ဒါတော့သူတို့အသိ recommend မလုပ်တော့ဘဲနဲ့နောက်ပိုင်းမှာတော့ဒီ concomitant regime and နောက် bismuth base ပေါ့နော် quadruple regime ပေါ့အဲ့ regime နှစ်ခုပဲသူတို့က recommend လုပ်ထားတယ်အဲ့တော့ concomitant regime ကဘာလဲဆို antibiotic 3ခုပေါ့နော် amoxicillin clarithromycin and tinidazole ပေါ့အဲ့ဒါနဲ့ plus PPI ပေါ့so duration ကတော့ 2 week duration ကို recommend လုပ်ထားတယ်နောက် bismuth base quadruple ကကြတော့ PPI ရဲ့ bismuth ရဲ့ tetracycline ရဲ့ metro ရဲ့ပါမှာအဲ့ဒါလည်းသူ့ duration က2 weeks ပါဒါတော့သူတို့နိုင်ငံရဲ့ recommendation ပေါ့နော်တကယ်တမ်းတော့ကျမတို့ဒီ H pylori ဒီကျမတို့ local guideline ပေါ့နော်ဗမာပြည်အတွက်လည်းဗမာပြည်ရဲ့ local guideline တွေတော့လိုတယ်မှာတချို့ဒီ microbiology အမှတော့
အဲ့အမကြောက် study လုပ်ထားတဲ့အရာဆိုရင်သူပြောတာတော့ဒီ macrolide group တွေပေါ့နော် metronidazole လို့ tinidazole တို့ရဲ့ resistance ကဒီဗမာပြည်မှာတော့တော်တော်များတယ်လို့သူပြောတယ်ဒါပေမဲ့သူ study လုပ်တဲ့ area ပေါ်တော့မူတည်သေးတာပေါ့မှာဆိုတဲ့အခါကျတော့ကျမတို့ကအဲ့ဒါကြောင့်မလို့အခုသူတို့ recommend လုပ်ထားရဲ့เนาะဒီ two regime ပေါ့ concomitant နဲ့ basement base ကတော့ဒီတစ်ကမ္ဘာလုံးကတော့ recommend လုပ်ထားတဲ့ regime ဖြစ်ပေမဲ့ကျမတို့နိုင်ငံအနေနဲ့ရောအဆင်ပြေနိုင်လားပေါ့ဆိုတော့ကျမတို့ study တော့လုပ်ဖို့လိုပါသေးတယ်So stay ပေါ့နော်အကြံပေးရမယ်ဆိုရင်တော့ကျမတို့ဒီ triple standard triple therapy လည်းလက်ရှိတော့သုံးလို့ရပါသေးတယ်။ဆိုတော့ကျမတို့ amoxicillin နဲ့ clarithromycin ဆိုတာဒါဒီအသုံးများတဲ့ antibiotic မဟုတ်သေးဘူးလေ။အဲ့လိုခံယူထားတဲ့ကြောင့်မလို့ resistant လည်းအဲ့လောက်ကြီးတော့များမယ်မထင်ဘူး။အဲ့တော့အဲ့ဒါလည်း recommend လုပ်ပါသေးတယ်။ဟုတ်ကျေးဇူးပါမို့။ဟုတ်။ချာဟုတ်ကဲ့ပါ။ဟုတ်ကဲ့မမဟိုချာမေးမဲ့သူများရှိပါသေးလားခင်ဗျာချာမေးမဲ့သူများရှိပါသေးလားခင်ဗျာမမမေးမဲ့သူတော့မရှိတော့ဘူးလက်ထောင်တော့လည်းမရှိတော့ဘူးနောက်ချက်ပေါက်မှမေးတာလည်းမရှိဘူးမမဟုတ်ကဲ့ပါကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆရာမကျမတို့ဒါဆိုကျမတို့ရဲ့ဒီနေ့ပေါ့နော် World Digestive Health ရဲ့ဟိုအထိမ်းအမှတ်အနေနဲ့ပြောတဲ့ gut human gut microbiome နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့တတိဟိုသာပြောသွားတယ် Professor Dr. Nan A Professor Dr. Eminso Professor Dr. Kinsan A တို့ကိုလည်းဒီကနေပြီးတော့ကျမတို့ congratulate လုပ်လိုက်ရအောင်ဆရာနော်ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်အမအဲ့ဒါဆိုအမညီကုန်းချုပ်ပေးပါဟုတ်ကဲ့အဲ့ဆိုလို့ရှိရင်အားလုံးတက်ရောက်ပြီးတော့နားထောင်ပြီးတော့စိတ်ပါဝင်စားစွာနားထောင်ကြတယ်เนาะနောက်ပြီးတော့လည်းပဲစိတ်ပါဝင်စားစွာဆွေးနွေးကြတဲ့ဆရာဝန်အားလုံးပေါ့နော်ဟို GP ဆရာဝန်ကြီးများကိုလည်းပဲဒီကနေပြီးတော့ကျမတို့ရဲ့ဟို society ကနေပြီးတော့ကျမတို့ society ကနေပြီးလုပ်ပြီးတဲ့ဒီမြန်မာ GI မြန်မာတို့တော့မဟုတ်ဘူးเนาะ World Digestive Health Day occasion အထိမ်းအမှတ်ဖြစ်ပြောကြတဲ့ microbiota နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အဓိကဆွေးနွေးသွားကြတဲ့ခေါင်းစဉ်တွေပေါ်မှာဟိုတက်ရောက်နားထောင်ပေးကြတယ်အချိန်ကို share လုပ်ပေးကြတယ်တဲ့အတွက်ကြောင့်အထူးတလဲကျေးဇူးတင်ကြောင်းဒီနေရာကနေပြီးတော့ပြောချင်ပါတယ်နောက်လာမယ့်အစီအစဉ်တွေကိုလည်းဆက်လက်အားပေးကြပါလို့လည်းပြောချင်ပါတယ်အဲ့တော့မင်္ဂလာပေါင်းနဲ့ပြည့်စုံကြပါသည်เนาะကျမ်းမာရှင်လန်းကြပါသည်ကျမတို့ရဲ့ဟိုအခက်အခဲတွေ့နေကြတဲ့ဒီကျမ်းမာရေးအခက်အခဲတွေကိုကျမတို့အားလုံးအားစုနဲ့ဝိုင်းဝန်းတော်လှန်ပြီးတော့တညီတညွတ်တဲ့အောင်မြင်အောင်လုပ်နိုင်ကြပါစေလို့ဆန္ဒပြုတယ်စီအောင်တယ်เนาะဖိတ်ခေါ်တယ်နောက်ပြီးတော့တလေးတစားလက်တွဲပါတယ်လို့ပြောရင်ဒီကုန်းချပါတယ်ကျေးဇူးပါတော်တော်များဆိုဟုတ်ပါကျွန်တော်တို့ဝါကြိုင်ဒီအပြင်ကဏ္ဍအောင်မြင်စွာပြီးဆုံးကြောင်းကြီးညာအပ်ပါတယ်ခင်ဗျာအမတော်တန်းစီအမတော်တန်းစီရှိသေးလားရှိပါရဲ့မတော်တန်းစီနောက်တစ်ခါကျရင် expiry အကြောင်း topic လေးတစ်ခုပြောနိုင်ရင်ကောင်းတယ်ဟုတ်ကဲ့ဆရာစီစဉ်ပါမယ်ဆရာဟိုတင်ထဲမှာတက်တော့ဆွဲမယ်ဆရာချက်ချင်းကြီးတော့ရောက်လာမှာလာပြီမဲ့เนาะဟိုဥမာဆိုတော့လာစဉ်တစ်ခုလောက်သွားတဲ့အထက်မှာပါလာမှာပဲဆရာသိချပါဟုတ် thank you ပါဟုတ်ကဲ့ပါတော်တန်းဆွေနှုတ်ဆက်လိုက်ပါတယ်မင်းညိုပါတွေ့တယ်ဆရာမင်းညို Think wrong Okay thanks မဝင်းရောရှိရသူကဟိုဘက်မှာ Okay လောက်ဆက်တယ်လို့လိုက်အောင်ကောင်းပြီနော်